Amén. Amen. Good afternoon. Buenas Guten tardes. Nachmittag. This is our first class. Esta es nuestra Das ist primera unsere clase. erste Unterrichtsstunde zusammen. So we've done now 4 camp meetings back to back. Nosotros hemos wir haben hecho jetzt ya 4 4 Seminare campamentos hacia hintereinander atrás, 2 in Uganda, 2 en 2 Uganda, in Uganda, in the north and in the en el southeast. norte y en el Nord- und im sureste, Südosten, 1 in South uno en Sudan South Sudán, eins dann im Südsudan before them. antes de ellos, zuvor And then lastly one in y el Brazil. último fue und hecho jetzt en Brasil. zuletzt noch eins in Brasilien. So I'm quite happy to be back in a class Así setting. que yo estoy muy Also ich feliz bin de eigentlich volver ziemlich a froh, jetzt wieder in establecer una clase. Unterrichtsklima zu sein. It's much more enjoyable. Es más Es macht viel agradable. mehr Freude. So you may need reminding as well as I do. Also Sí ihr que braucht vielleicht ustedes, auch pero lo Erinnerung, recuerden so como wie yo ich lo es hago. tue. If we can forget there's cameras Y here, si vergessen, nosotros wenn wir jetzt olvidamos ese vergessen können, campamento dass es hier aquí, Kameras gibt and this is about interaction. es und sobre wir interacción. uns daran erinnern, dass es hier um Interaktionen geht. So please raise your hand Así que por Also favor tut levante la einfach eure mano Hand hochhalten and contribute. en und contribuir. sagt uns, fügt eure Gedanken hier bei. I know it has to go through translation, Nosotros sabemos Und ich que weiß, tenemos sie que ir a muss man través de la übersetzen, traducción, but if you can please remember this is a class, pero aber así wenn que wir por uns favor bitte ustedes daran recuerden esto erinnern es können, una dass dies clase eine Unterrichtsstunde ist. and we can go as slowly or as quickly as you like. y Und wir können podemos hier so ir schnell lento und o langsam gehen, rápido wie como wir ustedes möchten. gusten. So I don't know how many of us have watched the camp meeting in Yo no Brazil. sé Ich cuántos weiß nicht, han wie visto viele el von uns das campamento de Brasil. Seminar in Bremen, das Seminar in Brasilien angeschaut haben. It's only been up for, I suppose, the last ones are a couple of days now. Es uno glaub, que die letzten ha sind erst seit ein sido paar el Tagen último y jetzt ha sido unos pocos días So- atrás. I believe that what was done in Brazil Yo creo Ich que lo glaube, que dass fue hecho en das, was in Brasil Brasilien gepredigt wurde, is extremely important for us to know. es sehr extremadamente wichtig, importante dass para wir das nosotros wissen. saber. So I want us to repeat some of what was done in Yo Brazil. solo quiero Also ich möchte, repetir dass wir so algunas gewisse cosas que Sachen, fueron die wir hechas in en Brasilien Brasil. gemacht haben, hier nochmal wiederholen. We'll go more slowly and add some more information along Y the yo voy way. a ir Und más wir werden da lentamente y langsamer voy a durchgehen und adherir werden, alguna während wir información a través del camino. da durchgehen, noch mehr Informationen hinzufügen. So just please stop me at any time. Así que por Also favor stoppt solo mich párenme einfach en algún momento. egal welcher Zeit. Some of you I've never had in a class before. Algunos de ustedes Manche nunca von han euch tenido hatte una ich noch nie clase zuvor in antes einem Unterrichtsstil oder Klasse. And we've been friends for a while. y Und hemos wir sind sido amigos aber bereits mientras. schon vielleicht Freunde gewesen. And I really want us to have a good interaction, a good time to study Y together. realmente me gustaría tener Zeit una muy buena miteinander verbringen interacción y un buen und tiempo con gut ustedes. miteinander diskutieren können. So when I entered the movement, Cuando yo Als entré ich en el in die movimiento, Bewegung gekommen bin, I don't know if I was taught the same way you were. weiß ich yo no nicht, sé ob si yo ich in der enseñé de gleichen la Art und misma manera Weise que tú estabas, gelehrt wurde wie ihr, If it was fairly standard. o ob si es fue ziemlich un standardsgemäß estándar gewesen justo. ist. We all came in at different points in time. Todos Wir sind vinimos alle en zu diferentes unterschiedlichen puntos de tiempo. Zeitpunkten hineingekommen. So I don't know if the things that were first taught me Yo no Ich sé weiß si las nicht, ob die primeras Dinge, cosas die que fueron mir enseñadas zuerst por gelehrt mí wurden, were what you were first taught as well. ob die fueron, auch euch fueron bien zuerst enseñadas gelehrt para wurden. ti, But por there ti was a también. fundamental principle Pero hay Da un gab es fundamento ein principal fundamentales Prinzip, that I was taught when entering the que yo movement. enseñé das cuando gelehrt entré en el wurde, als movimiento. ich in die Bewegung kam. Does anyone have any idea of what that ¿Alguien was? tiene alguna Hat idea de jemand cuál eine era? Idee, was das war? Línea sobre línea. Line upon line. That wasn't the one I was thinking of, Línea sobre línea no darüber era hätte ich, el das que yo war nicht estaba das, was ich pensando, but it's drüber still, nachgedacht habe. it's still a good pero answer. todavía Also es eine una gute muy buena Antwort. respuesta. Gott tut das Ende vom Anfang an erklären. That's the one I was Dios thinking. declara el fin desde Und el das ist principio. das, En worüber ese ich es el que yo nachgedacht estaba habe. It was pensando. practically the first thing that I was taught. Básicamente Aber es era ist la eigentlich primera praktisch das cosa que Erste, yo was mir estaba beigebracht enseñando. wurde. It was like the introduction to doing line upon Era line. como Es hacer una war introducción de sozusagen línea die sobre línea. Einführung zur Linie auf Linie. In a simplistic way, because I was new, En la Und in einer manera einfachen más Art und simple, Weise, weil ich porque yo neu era war. I nueva. would be told, we can do
this methodology, wurde mir gesagt, wir können nosotros diese podemos Methode hacer esta anwenden. we're metodología, going to show you how the history of Christ represents our donde nosotros history, estábamos Wir zeigen viendo a dir, wie die mostrar Geschichte cómo von Cristo era Christus representado en unsere esta repräsentiert, historia, or more specifically, how the Millerite history represents our o history. más oder específicamente wie auch cómo die la historia millerista Geschichte representa unsere nuestra Geschichte historia. darstellt. And the reason we're going to teach Y you la that, razón Und der por la que Grund, fuimos warum a wir enseñar eso dir lernen, because God declares the end from the es beginning. porque ist, weil Dios Gott das declara el Ende fin vom desde el Anfang her comienzo. And aufzeigt. what was everyone's favorite ¿Y text? Und cuál was war der es el texto favorito de cada uno? Lieblingsvers von jedem? Isaías 46:10. Isaiah 46:10. Isaías Isaiah 46:10. 46, Vers 10. Declaring the end from the beginning, Declara el fin desde and el from comienzo. ancient times the things that are not yet done. Jesaja 46, Vers 10. Da heißt es, ich verkünde Declarando von Anfang el an das fin desde Ende el und von der comienzo. Vorherzeit her, was noch nicht geschehen ist. So I think this was one of the first Es el antiguo. texts that I was approached with. Und ich Este era el glaube, primer das war einer texto der que ersten nos Verse, der aproximamos. an mich herangetragen wurde. And since Y then, desde Und seitdem entonces I'm well aware that we've taken another view at these texts. vamos a ser bin conscientes que ich tomemos vertraut mit dem, otros dass wir puntos de jetzt vista auch de ese eine texto. weitere oder mehr Ansichten oder mehr über diesen Vers wissen. And now we would go back and look for the original intent. Ahora vamos a Und jetzt würden wir volver a ver zurückgehen por und su, den Originalkontext su betrachten. intención Because original. we know that the original Porque intent nosotros Wir sabemos que wissen, dass su dieser intención original wofür dieser Vers eigentlich im originalen Kontext gedacht war, is not saying Millerite history will teach the es 144,000. no war decir nicht, que dass la einfach historia die minorista nos Milleritengeschichte enseña über la die línea de los 144.000 144.000. In lehrt. verse En el 11, verso Und in Vers 11 11 is talking about the ravenous bird from the está east. hablando de las aves del cielo, de la tierra. Adler aus den fernen Ländern oder im Englischen aus dem Osten. You know that the king of the north is Y coming. nosotros sabemos que el reino del norte ha venido. So the context, Also der Kontext Así que en el hier contexto no es la ist historia nicht die millerista. Milleritengeschichte, but even that we took the principle. Incluso Aber auch da así, nahmen wir nosotros eigentlich das Prinzip tomamos el principio. However, a roundabout way we did A that. donde sea que wie auch nos immer wir das, in con welchem buscar Weg ese wir otoño. es auch taten. So I want us to keep Isaiah 46:10 in our Entonces yo minds. quiero Also ich möchte, mantener dass wir Isaías 46:10 en 46, nuestra in mente. unseren, Hinterkopf behalten. So we do the line of the 144,000. Nosotros Also hicimos la wir línea de ziehen la die Linie der línea de los 144.000. 144.000. I want us to put that to one Y side quiero Und ponerla ich esta de un lado möchte uns hier eine Seite aufzeigen and just come to the line of the y priests. solo venir a einfach la die línea de los Linie der Priester hier sacerdotes. aufzeichnen. So we have these three groups. Entonces nosotros Also wir haben tenemos diese estos drei tres Gruppen. grupos. The priests, the Levites, and Los the Nethites. sacerdotes, Die los Priester, die levitas y los Leviten und die netineos. Tempeldiener. And ours is the story of the first Y esta es group. la historia del Unsere primer ist grupo. jetzt die Geschichte der ersten Gruppe. That of the priests or the disciples. Es Also la die de Gruppe der los Priester beziehungsweise sacerdotes, der Jünger. levitas So, los sacerdotes o Define it. discípulos. This is the reform line of the Para priests. definirla, esta es la Definieren, línea dann de ist dies hier los die Reformlinie la der línea de reforma de Priester. los sacerdotes. And it began in Y 1989, comienza Es en fing 1989, 1989 an, 2001, 2001, 2014, 2014, 2014, 2019, 2019, 2019 2021. und 2021. 2021. So our understanding of the reform lines, Nuestro Also unser entendimiento de la Verständnis línea für de die reforma Reformlinien it has refined over the last number of ha years. sido über die refinado letzten Jahre a- wurde das verfeinert. por los años pasados. Particularly, probably, we would speak about 2014, Particularmente Speziell vamos a würden wir hablar über del 2014 reden. 2014, Ezra 7:9. Esdras Esra 7:9, 7:9. And from 2014 to y de now, Und von 2014 hasta ahora 2014 bis jetzt they've been becoming more and more refined. ha llegado a ser sind más y diese más Reformlinien immer refinada. verfeinert worden. And I would Y suggest yo voy a Ich würde sugerir vorschlagen, that they actually become more and more que en simple. realidad dass sie llegó a ser eigentlich más y immer más einfacher simple werden. They haven't become more and more complicated. y Sie no sind ha nicht llegado immer a ser más y más komplizierter complicado. geworden. They're more and more simple. Ha Sie sido sind más, immer es einfacher y geworden. más y más simple. And how we understand them now Y como lo Wie wir sie entendemos nun ahora, verstehen, is if you were to describe them really simply, es que si ist, dass tú lo wir vas a sie, wenn man sie wirklich describir einfach realmente tan simple, beschreiben würde, is that God's people are scattered ist, dass Gottes es Volk que el zerstreut ist pueblo de and they're Dios ha going to sido be gathered. und dass esparcido sie y ahora va a gesammelt werden llegar a würden. ser And we reunido. know the texts about how he does Y that. nosotros Und wir sabemos el kennen die texto que Verse, wie hace o dies dice eso. vollbringen wird.
how he reaches out his right hand, que él seine extiende su rechte mano Hand derecha, ausstrecken wird. takes hold of his él people. Hält toma a sein su Volk pueblo oder greift sie They're in captivity to de la Babylon, cautividad de sind in der Babilonia Gefangenschaft in Babylon and he's going to draw them to y himself. él va a und er empezar wird a sie zu sich atraerlos hacia ziehen. sí Does mismo. that make ¿Hace sense? Macht sentido? das Sinn? So this is the hand of Entonces God. esta es la Also das mano ist de die Dios. Hand Gottes. This is God's hand Esta es la mano Das de ist Dios Gottes Hand, taking hold of a group of que people toman die eine al Gruppe todo el von grupo del pueblo de Menschen Dios festhält oder, and pulling them out of y captivity. oder nach ihnen trachtet lo und jala greift und para er sí tut sie misma aus fuera de la der cautividad. Gefangenschaft rausziehen. So it seems to fit Entonces scheint es hier, lo dass es mismo passt, that we que have 5 parece primary reparar, waymarks. dass wir 5 que son los Hauptwegmarken haben. primeros Just as you would see hitos, 5 fingers on a hand. solo So para wie ver man las 5 cinco Finger manos an en einer la Hand de sehen würde. 5 dedos en la 5 mano, primary waymarks, 5 5 primeros primäre Wegmarken hitos, 4 dispensations. 4 und 4 dispensaciones: Dispensationen. The el plowing, arar, Das Pflügen, the la early lluvia rain, der temprana, Frühregen, the latter la rain, lluvia der tardía Spätregen and the y la harvest. cosecha. und die Ernte. So 5 primary waymarks Entonces 5 5 primäre primeros Wegmarken hitos are separating 4 histories. están separados por 4 4 Geschichten. historias. You could say the 4 steps of the agricultural Tú puedes process. decir Man los könnte auch 4 sagen, pasos dass del dies die modelo 4 Schritte agricultural. des landwirtschaftlichen Prozesses sind. We call them dispensations. Nosotros lo Wir nennen llamamos sie auch dispensación. Dispensationen. You could call them a number of Tú different puedes things. llamarlo de Könnte diferentes sie eine maneras. Anzahl von Dingen nennen. So you have the 5 primary waymarks, Tú Also man tienes hat diese 5 4 primären hitos Wegmarken principales and they divide up the 4 steps of the agricultural y han sido process. und divididos sie en 4 untertrennen pasos del proceso 4 agricultural. Schritte des landwirtschaftlichen Prozesses. So as the message was being refined, Como el Und mensaje ha wie sido diese Botschaft refinado, verfeinert wurde, we come to 2018. entonces kommen wir nosotros zum Jahr venimos a 2018. 2018, It's the formalization of the es la message. Und dies ist formalización die del mensaje. Formulierung der Botschaft. It was the midnight Era el cry. mensaje war del clamor de ja, medianoche. der Mitternachtsruf. I won't go into that history immediately, Yo Ich quiero werde ir a esa jetzt historia nicht sofort in inmediatamente, diese Geschichte eintauchen, but many people think the movement was in unity then. aber viele denken, pero dass muchas die personas die pensaban que Bewegung estábamos en damals unidad einig ahí. war. I think a number of us were there Así que Und ich pienso glaube, que muchos de eine nosotros Anzahl von uns war creíamos eso, sogar da. with their unity. que era unidad. Gab es da Einigkeit? No, Nein. So there was a number of messages that were presented había un número de mensajes, in September and October. había un número de Also da mensajes gab que es fueron eine Anzahl presentados von de Botschaften, die septiembre im a September octubre, und Oktober präsentiert wurden. And from a distance, it might have seemed like everything was good. y Und por la von distancia etwas parecía Distanz que schien es so, todo als estaba wäre bien, vielleicht alles gut That there was some type of unity. que había und un dass es tipo de eine unidad. Art von Einigkeit gab. But what were we divided over? Pero lo Aber que über nos was divide schieden ahora, sich die Geister? Mr. Kathy. Two streams of dos information. corrientes de Zwei información. Informationsströme. And I want to show how important that is. Yo quiero Und ich möchte mostrar zeigen, cuán wie wichtig importante dies es ist. eso. So there was not unity. Entonces Also no da había gab es unidad. keine Einigkeit. And subtle attacks on the message began very early. Entonces Und ataques de schlimme repentinos Attacke oder vinieron al bestimmte mensaje muy Attacken auf temprano. diese Botschaften fingen recht früh an. Not necessarily intentional No attacks, Nicht necesariamente unbedingt ataques intencionales, gezielte Attacken, also die gewollt waren, but they were attacking the authenticity of the message just the same. pero sie ellos haben trotzdem atacaban la die, autenticidad del mensaje, que básicamente es lo Authentizität mismo. der Botschaft genauso attackiert. And Elder Parminder and Y el myself anciano Parminda y yo Parminder und ich selber knew exactly what was happening. sabíamos exactamente genau, lo que was estaba passiert. pasando. They were rejecting the message, failing the Ellos test. estaban Sie rechazando el taten mensaje y sie fallando lehnten la die prueba. Botschaft ab und sie schlagen oder der Test, sie tun da durchfallen. But you can't step in front of a movement of people Pero tú no te Aber puedes man kann parar nicht en einfach frente einer del Bewegung und vor movimiento de Menschen personas vorauslaufen and just state y solo und quedarte einfach nur ahí. sagen, FFA is failing the test. man kann FFA nicht vor falló Leuten la gehen prueba. einfach nur sagen, FFA fällt hier in diesem Test durch. So all that we tried to do Todo lo que Also nosotros alles, was tratamos wir de hacer versucht haben zu tun, throughout last a year, través im letzten Jahr, desde el año pasado, really particularly from December particularmente desde Dezember diciembre vor allem of 2018, de von 2018, 2018, demonstrate how strong the message was and the methodology behind it. era demostrar demonstrierten wir, cuán wie fuerte era el die mensaje detrás Botschaft de la stark sie ist und metodología auch die que lo Methode, contenía. die dahinter stand. The split in the movement had already La started. división Die en el Sichtung innerhalb der movimiento Bewegung ya había hatte bereits comenzado. schon begonnen.
And all that we wanted to do Y en Und alles, was wir todo lo tun que wollten, podíamos hacer was demonstrate the strength of the era message. demostrar la ist, dass fuerza wir del die Stärke mensaje. der Botschaft demonstrieren wollten. One study was particularly Un developed Ein estudio Studium war fue speziell particularmente entwickelt worden, desarrollado to prove one such attack made by FFA to be para incorrect. probar un ataque que aufzuzeigen, fue wie eine hecho dieser por Attacken von FFA, nicht korrekt que no sei. era And correcto. that was the repeating pattern. Y Und ese era el dies ist patrón dieses repetitivo. wiederholende Muster. So this repeating pattern Entonces, este patrón Dieses wiederholende repetitivo Muster could fit in any one of these four puede dispensations. encajar könnte en in cada jede una de dieser estas 4 dispensaciones. Dispensationen reinpassen. What we Lo que recognized nosotros Was wir erkannt reconocemos haben, was the waymarks of Boston, Concord, es Exeter. que ist, el dass diese hito de Wegmarken, die es da Boston, gibt, Concord y Boston, Exeter, Concord und Exeter, So in every en dispensation, cada also in jeder dispensación Dispensation dann, there's a message that's going to hay un plow. mensaje gibt es que eine va a Botschaft, ser die hier arado, pflügt. There's a message that will come as the early hay un rain. Und dann gibt mensaje es que eine va a pasar Botschaft, por die la als lluvia der Frühregen temprana kommen wird. There is a message that will come as the y latter hay un rain. mensaje Dann que gibt va a es llegar a eine la lluvia Botschaft, tardía die als der Spätregen kommen wird. And a message will y harvest. el Und dann mensaje de la kommt eine cosecha. Botschaft über die Ernte. So each experience is through a message. Entonces, Also cada jede Erfahrung experiencia es a kommt durch través del eine mensaje. Botschaft. It's not a spiritualistic No experience. es una Es ist experiencia kein espiritista. keine spiritistische Erfahrung. And when this message comes, Entonces, cuando Wenn este diese mensaje Botschaft viene, kommt, it arrives, it's unsealed. cuando él dann llega, kommt es sie an, sie desellado, wird entsiegelt. There is an increase of hay un knowledge aumento de Dann ist eine conocimiento, Zunahme der Erkenntnis, that is formalized, esto es die formuliert wird. formalizado, and then you are tested upon it. entonces tú Und serás dann wirst du testado getestet. sobre él. So you could fit O this sea, entonces tú puedes Also man encajar könnte esto das hier into every dispensation en cada jede dispensación Dispensation reinlegen, as a repeating como un pattern. patrón als ein repetitivo. wiederholendes Muster. You could say Tú 1989, puedes Man decir könnte hier sagen 1989, 91, 1991, 91, 96, 1996 y 9/11. 2001, 11 de You septiembre. could take the Millerite version of Tú that. puedes tomar la versión Millerista millerista de esto, 1798, 1798, 1818, 1818, 1833, 1833 1844, y 1840. 1840. Entschuldigung, 1840. 1840. So that is from the time of the end Esto es Also das hier del ist jetzt von tiempo der del Zeit fin, des Endes to here 9/11 or desde el tiempo del 1840. fin hasta, und hier hasta 11 de vom septiembre 11. o September 1840. 1840. But this is the first dispensation. It's the Pero plowing. esta es Aber la dies primera hier ist jetzt die erste dispensación, es el Dispensation, arar. dieses Pflügen. But then you could also say Pero tú también Aber dann puedes könnte decir man auch sagen, 2001, 2001, 2001, 2009, 2009, 2009, 2012, 2012, 2012, 2014. 2014. 2014. 2014 is a shut door, 2014 es la puerta 2014 ist eine cerrada, geschlossene Tür, but it's also the unsealing of pero another message. también es Aber el es ist auch das mensaje Entziegeln desellado einer en weiteren otro Botschaft. mensaje. Both here and here. Es ambos, Also es es ist aquí hier y und aquí. hier. The shut door of this Es la puerta dispensation la puerta cerrada de esta and the dispensación arrival of the latter rain. y es Und die la, Ankunft des Spätregens. la llegada de la 2014, lluvia Also tardía. 2014, Entonces 2014, 2016, 2016, 2018 2018, y 2019. 2019. You could do that in Millerite Tú history. puedes Man hacer eso en könnte la auch línea das millerista. zur Zeit der Milleriten tun. Could say July Tú puedes 21st, Man decir könnte den 21. julio Juli markieren, 21, August 1, 1 de 1. agosto, August, August 15 de 15th, agosto 15. August October y 22 de 22. und octubre. den 22. Oktober. So it's this one. Entonces Also es ist esta, diese hier, This is the story of the midnight cry in Millerite. esta es la das historia del hier clamor ist de die medianoche en la Botschaft historia des millerista, Mitternachtsrufbotschaft in der Milleritengeschichte, Where we take the names of these camp donde meetings nosotros wo wir die vamos a Namen tomar dieser el nombre de Camp-Meetings estos nehmen. campamentos, and seminarios, we say Boston y vamos a Wir decir sagen Boston, is the arrival of a es message. la ist die llegada del Ankunft der mensaje, Botschaft, Concord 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 is the increase of es el knowledge. aumento ist de die Zunahme der conocimiento Erkenntnis And Exeter is the y formalization. Exeter es la Exeter ist nun formalización. jetzt die Formulierung der Botschaft. So we call this study the repeating pattern Entonces nosotros Also wir llamamos nennen este estudio dieses patrón Studium, dieses repetitivo wiederholende Muster or Boston, Concord, o Exeter. oder Boston, Concord, und Exeter. Exeter. Does that make ¿Hace sense? sentido? Macht das Sinn? Is there any questions so far? ¿Hay alguna Gibt es pregunta hasta irgendwelche ahora? Fragen bis jetzt? So we call this Boston, Concord, Nosotros Exeter. llamamos Also wir esto nennen das Boston, Boston, Concord und Concord y Exeter. Exeter Or the repeating o pattern. el patrón Oder repetitivo. das wiederholende Muster. Because it doesn't just fit into this
plowing porque no dispensation solamente Denn es encaja kann en jetzt esta nicht einfach dispensación nur in del diese arado Dispensation des Pflügens reinpassen or the o latter de la rain. lluvia oder des tardía. Spätrings, It's the pattern God uses every time he introduces a Es message. el patrón sondern que es Dios ist die usa cada Muster, vez que das introduce un Gott jetzt mensaje. benutzt in jeder Dispensation. So you could come to the harvest Entonces tú So, puedes wenn venir a er la eine Botschaft cosecha einführt. Und wenn man jetzt zur Ernte kommt, of the en la 144,000. línea de der los 144,000. 144.000, There's the close of Este es probation. el das ist cierre de Ende der tiempo de gracia. Gnadenzeit, There's the death Este es decree. el da gibt decreto es de den muerte. Todeserlass, There's the voice of God giving the time of his coming. Esta es la da voz de gibt Dios es auch dando die el Stimme tiempo de Gottes, su der venida. die Ankunftszeit gibt oder verkündigt. And there's the second Y esta es advent. la Und da gibt segunda venida. ist die Wiederkunft. So in every dispensation you find that pattern. En cada Also in jeder dispensación tú Dispensation encuentras ese findet man patrón. dieses Muster. This study was done in December of 2018. Este Und dieses estudio fue hecho en Studium diciembre wurde de im Dezember 2018. getan. A repetition? Estoy preguntando cuál es Das la ist prueba am para Anfang colocar hieß es, Boston, dass wir Concord y vielleicht wieder eine Exeter en Wiederholung cada brauchen. dispensación, Und die Frage ist, woher haben wir nochmal den Beweis, basándonos dass en wir el es modelo de wirklich patrón immer repetitivo. wiederholt sehen? Well, you know you do here. Bueno, tú Also sabes ihr que seht tú es ja estás hier aquí schon, das wissen wir schon. And you know that you do y usted here. sabe que Und usted wir está wissen, dass aquí. es auch hier ist. ¿Cómo Wie sabemos? weiß ich das? Because this is Millerite Porque history. esa Weil es la das historia hier ist die millerista. Milleritengeschichte. And Millerite history En la historia Die millerista Milleritengeschichte is July es 21st. ist julio der 21. Juli And 21 there's 3 camp y meetings. hay und da gibt 3 es 3 campamentos. Camp-Meetings. All that lead up to the midnight cry. Todos Alle, die nos bis zur lideran al clamor de Mitternachtruf medianoche. ja, hinführen. So if you were to go back in Millerite history, Entonces, si Wenn tú man zur vas atrás a la historia Zeit millerista, zurückgeht, back to this one, vuelves a zu esta, diesem, there's a message presented. hay un da wird mensaje eine Botschaft presentado, präsentiert, There's an increase of hay un knowledge. aumento de da gibt es eine conocimiento, Zunahme der Kenntnis, It's hay formalized. una es wird formuliert formalización And then it's tested in y 1840. entonces es und in probado en 1840 wird es getestet. Because 1840, they're testing the day for year 40, principle. Denn hier porque werden es sie la auf das prueba que ha sido Tag-Jahr-Prinzip principio getestet. día por So you año. know that this pattern, Entonces, Du weißt conoces jetzt ese hier, dass dieses patrón Muster in Millerite history, you can put it here. y en la historia millerista lo kann man puedes es auch poner hier aquí. markieren. And then you see the exact same pattern here. Entonces tú Und dann puedes sieht ver man exactamente el mismo patrón When you aquí, have 3 camp cuando meetings nosotros Wenn man tenemos drei 3 Camp-Meetings campamentos, from July to October. de julio a octubre. And this is its direct application is our ladder of Y rain. esta es Und la hier in der directa direkten aplicación Anwendung ist es en la dispensación de la lluvia So we tardía. know July 21st and August Entonces 15th. nosotros Also sabemos wir que julio wissen den 21 y 21. agosto Juli und 15 auch kennen wir den 15. August. Then all you need is a waymark in here. Dann sabemos que wissen wir, ellos brauchen wir necesitan nur un eine hito weitere aquí. Wegmarke hier drin. And we identify that externally and internally as 2006. Y nosotros hemos Und wir identificado erkennen das intern externamente e sowohl auch extern internamente en als So you 2016. can see it in Millerite Y history. así que lo Also ihr puedes könnt ver es en in la der línea millerista. Milleritengeschichte bereits sehen. So, el hecho de que podemos colocar julio 2021 en paralelo con el 1989 es porque Samuel Snow introdujo un mensaje que ha sido desellado. Sometimes this waymark in a reform line is harder to see. A veces Manchmal este ist hito bei einer es Reformlinie difícil schwer- de ist es schwer, reconocer diese Wegmarke o de hier ver. zu sehen. If you went to the line of Y si Christ, tú vas a la Wenn línea de man zu Cristo, Christi gehen würde, we haven't yet identified this one, the increase of nosotros knowledge, no hemos da haben wir identificado diese aún hier noch cuál nicht es el identifiziert. Die Zunahme der aumento de conocimiento As a como un waymark, hito. als eine Wegmarke. You know the formalization is when John starts teaching. Nosotros sabemos que la Weiß, dass die formalización es der cuando Botschaft Juan ist, comenzó a wenn enseñar. Johannes, wenn lehrt. So sometimes it's harder to see all of them, A veces es Manchmal ist difícil es de ver schwerer, sie alle todos zu ellos, sehen, but you can see that pattern more and more. pero tú aber puedes man ver kann ese dieses patrón Muster más y immer mehr más. sehen. We start to see it once we start looking into the history of Christ. Entonces nosotros vamos a Wir comenzar werden de es mehr verlo sehen, a wenn wir medida que anfangen, die mires Geschichte von a Christus zu betrachten. la línea So de we Cristo. demonstrated that it's in here and here, Entonces es Wir demostrado haben aquí gesehen, y dass es hier aquí, und hier ist, da haben wir schon demonstriert. and then we just had to consider these y ahora two, nosotros Dann vamos a mussten wir empezar nur a diese considerar zwei estas dos Sachen betrachten. dispensaciones, the early rain and the la harvest. lluvia Frühe temprana y la Frühling cosecha. und die Ernte. So we understood Entonces nosotros Also haben wir entendemos dann verstanden, that these
that these waymarks have characteristics attached to them. Tienen características que los conectan. in sich birgen. This is concord. Esto es Concord. And what does concord ¿Y qué mean? significa Was bedeutet Concord? Concord? Harmony. Armonía, Harmonie. She said harmony. Unity. Like people coming into unity. unidad, Leute, que die las in personas llegan Einstimmung, a unidad. Einklang kommen. And you can mark that in 2016. Y tú lo puedes marcar en 2014, markieren. You can mark it in 2016, 2020. perdón. Man kann Lo es puedes auch marcar en 2020 markieren. 2020. So that these waymarks have specific characteristics, Diese Estos Wegmarken haben hitos tienen spezielle características Charaktereigenschaften. específicas, particularly when you come to the increase of knowledge and the formalization. particularmente Vor allem, wenn man cuando zu der tiene que Zunahme ver der con el aumento de Kenntnis kommt und conocimiento die y la Formulierung der formalización. Botschaft. That this would relate to unity, Esto está Dies relacionado würde, con la unidad, sich auf die Einigkeit beziehen, which is why you would see a death decree, que es la welches- manera que warum tú man ves el einen decreto de muerte, Todeserlass hier sehen würde. because you see all of the enemies in unity. porque Denn tú man puedes sieht die ver que ganzen todos tus Feinde enemigos in, en unidad, dass sie sich eins sind. All enemies in unity against God's people. o los Alle enemigos Feinde sind sich unidos eins contra el gegen pueblo de Gottes Dios. Volk. Who do you see in unity in 2020 Wen- already? ¿Puedes tú wen sieht man ver sich la denn unidad del bereits eins 2020 oder vereint im ahora, Jahre en el 2020 2020? ahora? Who have we already seen in Si unity? ya lo Wen hemos haben wir visto denn en bereits unidad. schon vereint gesehen? The enemies? Who Die are the Feinde? enemies? De Wer sind denn die enemigos, ¿quiénes Feinde? son los enemigos? Yes? You go to the internal and it's easy. Si tú vas a la línea Jetzt geht interna es es fácil. Zum Internen, da wird es einfach. It's easy to see that they're in unity. Es Es fácil ist de einfacher ver zu que sehen, ellos dass están sie en in der unidad. Einheit sind. They don't agree with each other on hardly anything. Ellos no Sie están de tun, acuerdo entre sí fast mismos, gar nicht difícilmente, übereinander einstimmen, also sie miteinander übereinstimmen. Except for the fact that they all hate us. excepto Es por el sei hecho de denn, que also todos außer ellos dieser nos Fakt, dass sie odian. uns alle hassen. There was another hand. Das ist Sister ein Sue. weiterer Rand. Entonces podemos ver externamente externamente que los republicanos están en unidad con Donald Trump. Básicamente ellos se unieron para el impeachment contra Donald Trump haben nicht y- ganz mit ihm übereinstimmt und dennoch haben sie in Einigkeit für ihn gestimmt. You can see them coming into unity through that impeachment process. Tú Man kann puedes sehen, ver wie que sie ellos dieses vienen a la unidad a Aktivierungsverfahren través in del Einheit el oder in proceso del Einklang mit ihm impeachment. kommen. When it comes to the impeachment vote, Cuando ellos Und als wir vienen dann, al zu voto dieser del Wahl kam impeachment des Amtes Enthebungsverfahrens in the Senate, en el im Senado, Senat, every single Republican except one, todos jeder los republicanos, einzelne excepto Republikaner uno, bis auf einer hat für ihn gewählt. and he just destroyed his political career. y así Und que es hat ellos all solamente das, was er getan destruyeron hat, su seine carrera politische política. Karriere zerstört. And now every other one that was even privately saying Trump might have done something wrong, Y Und jeder, der todos sogar dijeron, privat elevaron el gesagt hat, orgullo de Trump de vielleicht que dice, hat puede Donald ser Trump que da yo ahora etwas yo falsch esté gemacht, correcto. he's getting purged from government. Así que wird ellos jetzt fueron von der comprados por el Regierung, gobierno. Gestrichen oder rausradiert. So you can see the enemies coming into Tú unity, puedes Also ver können que wir los sehen, wie die enemigos vienen Feinde in a Einigkeit estar en kommen. even unidad. though many of them hate each other. Auch Incluso wenn si ellos sich, no ja, also si ellos se viele odian entre sí mismos. sich untereinander hassen. So this waymark has the characteristics of concord or unity between a group of people. Entonces, Also este diese hito Wegmarke hat die caracteriza Charaktereigenschaft la der unidad Concord, also so o la eine armonía entre cada Harmonie, Einigkeit grupo, untereinander zu haben. incluso de los enemigos. Formalization Y la Formulierung formalización always has this characteristic of time. siempre Der tiene la Botschaft hat característica immer del diese tiempo. Charaktereigenschaft der Zeit. Some sense of time attached to it. Algunas veces el Irgendeine tiempo está Form von atado Zeit ahí. damit verbunden. So in 1996, Así que en Also 1996 it'll be announced we're in the time of the end. era cuando el wird anuncio gesagt, del wir tiempo sind del jetzt zur fin Zeit des Endes. It's marking that the time of the end began, estaba marcando el Zeit des comienzo Endes del begonnen tiempo hat, del but it's fin, also saying the Sunday law is in your lifetime. pero también Aber es decía sagt que auch, la dass ley das dominical Sonntagsgesetz es en tu in dein tiempo.
Lebenszeit stattfinden wird. It's a message based on Es time. un mensaje basado en Eine tiempo. Botschaft, die auf Zeit basiert. 2012 is the formalization of a message, 2012 es la 2012 ist formalización die del Formulierung mensaje einer Botschaft. and it's about time. y es Und hier sobre geht es tiempo. auch um die Zeit. 2018 2018 2018 brings with it time, nos trae tiempo bringt auch die Zeit mit sich. and this is where we mark. If this was literally close of probation to second advent, y este es Und wenn das el jetzt cierre de tiempo de gracia buchstäblich das Ende literal de la der Zeit wäre, segunda bis venida. zur buchstäblichen Wiederkunft, this would be the death decree, dann Esto wäre das sería el der decreto de muerte and here the day and the hour is given of Jesus' y coming. este es el hier anuncio wird de que la so hora der Tag y und el die día de Stunde la der segunda venida de Wiederkunft Christi Cristo. gegeben werden. Time. Tiempo. Zeit. So this waymark, increase of Entonces, knowledge, Also diese Wegmarke, die este hito de Zunahme aumento der de Kenntnis, conocimiento es Concord, Concord ist Concord and always has the characteristics of unity. y siempre hat tiene immer la die característica de Charaktereigenschaft von unidad. Einklang. This waymark, the formalization, Diese Este hito Wegmarke, de la die Formulierung der formalización, Botschaft, Exeter, Exeter, has the characteristic of tiene time. una característica de tiempo. Charaktereigenschaft von Zeit. That's the pattern we see in our reform. Ese es el work. patrón que nosotros Das vimos ist das en Muster, nuestras was wir in líneas unserer de reforma. Reformlinie sehen. Any thoughts or questions? ¿Algún pensamiento o Irgendwelche pregunta hasta Gedanken ahora? oder Beiträge? So this is just a reminder of what was taught in December 2018. Esto es solo para Also dies ist recordar lo que einfach yo nur eine enseñé en Erinnerung, was im diciembre del Dezember 2018. 2018 gelehrt wurde. This here is just one template. Esto Das es hier ist einfach nur solamente ein un Muster. You can take it, tiempo. Man kann es nehmen, plug it into any Tú dispensation, lo puedes und in jede tomar y Dispensation encajar en einfügen cada una de and las then dispensaciones. overlay the message that was to do that Y work. tú puedes Und dann kann man delinear die los mensajes que fueron Botschaft, die colocados ahí. dieses Werk verbringen sollte, hier mit einbeziehen. The reason that this was presented at that point in time La Und der razón por Grund, la warum cual das yo zu he dieser presentado esto en ese punto de Periode tiempo präsentiert wurde, is because Elder Jeff had just taught es porque war, weil el Elder Jeff anciano gerade Jeff erst había acabado de enseñar gelehrt hatte, that the Midnight Cry message que el dass die clamor de medianoche Mitternachtsbotschaft was a message that was composed of many different parts era un eine mensaje que Botschaft fue war, die aus compuesto por vielen diferentes verschiedenen Teilen partes bestehen würde and from quite a few different y people. por muchas und diferentes von personas. vielen unterschiedlichen Menschen. So someone from Canada, Algunos de Canadá, Canada, a message from Africa, algunos de eine Botschaft África von and a Afrika message from y un Australia. mensaje und eine de Botschaft von Australia. Australien. He was saying these different messages from different people, Entonces él dice, Er este sagt, es dass un diese mensaje de unterschiedlichen diferentes Botschaften von personas. den unterschiedlichen Leuten, all composed the Midnight Y Cry. todos würden ellos alle die componen Mitternachtsbotschaft el ausmachen. mensaje de clamor de medianoche. So the response was this study. La Und respuesta die de este Antwort darauf estudio, war dieses Studium, Not to say in a strong fashion he's wrong, no para nicht decir que einfach en nur una in forma einer manera starken él Art und estaba Weise zu errado, sagen, dass falsch war, because that was not at that point politically correct. era denn porque zu no diesem era el Zeitpunkt war punto das politisch gesehen políticamente nicht korrekt. correcto. But to see this repeating pattern, Para Aber einfach decir dieses que ese patrón wiederholende Muster zu repetitivo, sehen, that there is no point in que history no hay dass un es da punto keinen en esa Zeitpunkt in historia der Geschichte gibt, where the formalization here donde la wo die formalización Formalisierung der aquí Botschaft is a formalization of a message from many people with many messages. es la eine Formulierung der formalización de Botschaft muchas war personas con muchos viele mensajes de Menschen. So diferentes it was a partes. direct response to something he was teaching that was Esta era error. una Es war also directa eine respuesta direkte a lo que él estaba Antwort auf enseñando, das, era was un er error. gelehrt hatte, dass es falsch war. In September, En Im septiembre, September, after he left the movement, antes de nachdem que er él die deje, Bewegung después de que él dejó el movimiento, verlassen hatte, he spoke about this repeating él pattern. habló sprach er über de das wiederholende este patrón Muster. He repetitivo. said it's powerful, Él Und dice er que es sagte, es ist poderoso, it mächtig, fits, es que passt and he still believes in it. encaja und er glaubt immer y noch que daran. I todavía don't cree think en he'd say eso. that now. Und ich glaube, Pero dass ahora er no das pienso que él jetzt nicht crea mehr so eso ahora. sagen würde. And I don't think he knew that it was presented because of what he was teaching. Y yo no Und ich glaube auch pienso que él nicht, dass sabía lo er que estaba wusste, dass es presentando, präsentiert wurde, porque no entendía weil lo que er estaba diese enseñando. Dinge gelehrt hatte. But at least as of September, he claimed to believe it. Pero al menos Aber hasta im septiembre él September clamó, zumindest cree hat en er eso. es noch behauptet, dass er es glaubt. So do we have any questions or thoughts on the repeating pattern? Si Gibt es alguien tiene irgendwelche algún Gedanken oder pensamiento Fragen über o dieses pregunta wiederholende sobre el Muster? patrón repetitivo. So that's how we've visualized it for most of the last year, how I have. Es como Also hemos das ist, wie ich visualizado es eso visualisiert habe, desde el año zumindest pasado. das letzte Jahr so. But I want us to think about it a little differently. Pero Aber ahora ich möchte, quiero dass wir jetzt hablar o ein pensar bisschen algo poco diferente. unterschiedlich darüber nachdenken. Because I think we can become fixated on one way of looking at something. Pienso que denke, wir podemos können fijarlo so en una fixiert manera werden, un eine poco gewisse diferente. Sache nur in einer bestimmten Art und Weise zu betrachten. And I want us to try a different approach. En lo Und que ich quiero möchte, es dass wir intentar un eine diferente unterschiedliche Herangehensweise ausprobieren. aproximamiento.
So what's the first message that God gives to this movement? ¿Cuál fue el Also, was primer ist denn diese mensaje que erste Dios dio a Botschaft, die este Gott dieser movimiento? Bewegung gibt? Linie auf Linie, Line upon Línea sobre line. línea. Linie auf Linie. So in light of Isaiah 46:10, Also im En Lichte la von Jesaja línea 46, Vers 10. a la how do luz you de think this reform 1800, line will end? de Isaías Wie 46:10, denkt ihr denn, wird diese ¿cómo Reformlinie delineamos? enden? With what ¿Cómo understanding? identificamos welchem el mensaje de Verständnis? línea sobre línea? Line upon Line. Line upon line. Line upon line. Auch Linie auf Linie. So I want to suggest right from the beginning Yo quiero Also möchte ich gleich sugerir, von Anfang an her das correcto desde el vorschlagen, comienzo, that if God declares the end from the es beginning, que dass Dios wenn Gott declara das el Ende vom fin Anfang desde el an her principio erklärt and we want to know what we specifically need to y understand, nosotros queremos wir möchten saber algo verstehen, específicamente y repeat that, entenderlo what we need to specifically y understand. lo Und que was wir wirklich necesitamos speziell verstehen específicamente In the entender, history of our que en la harvest, historia de la Geschichte cosecha von unserer Ernte it's going to be line upon va a line ser dann línea sobre wird línea, dies Linie auf Linie sein. because our line began that Be- way. Denn porque unsere la Linie línea fing comienza so de esa an. manera. So the first study El primer Also das estudio erste Studium is line es upon línea line. sobre ist Linie línea. auf Linie. So that began to open up in the year 1989 Esto Das llegó fing a an, ser sich im abierto Jahre en el año 1989 zu öffnen, 1989, with the beginning of everything con else. el mit dem Anfang von allem comienzo de anderen. todo, como el comienzo de todo. So I have friends who are Adventists Yo tengo Ich habe amigos Freunde, die Adventisten adventistas sind and also friends who are not Christian. y también und ich habe amigos auch que Freunde, no die son keine Christen adventistas. sind. My friends who are not Christian, Und meine Freunde, die Mis keine amigos que no Christen son sind, they adventistas, find this concept fascinating. ellos sie encuentran finden este dieses concepto Konzept sehr fascinante, faszinierend. But then my Adventist pero friends, mis Aber dann amigos meine adventistas, adventistischen Freunde, how many of us have spoken to our Adventist friends and introduced line upon ¿cuántos de line? ustedes han viele hablado von con sus euch amigos haben zu einem adventistas y le han adventistischen introducido el Freund concepto de dieses línea Prinzip sobre Linie auf línea? Linie erklärt oder angefangen? How did they ¿Cómo respond? ellos Wie responden? tun sie denn darauf antworten? Your friends liked it? ¿Sus amigos Deine les Freunde haben gusta? es gemacht? They left us. Your friends left you? ¿Sus Deine amigos Freunde te haben dich dejan? verlassen? At what point did the friends leave? ¿A An qué welchem punto tus Zeitpunkt haben denn amigos deine Freunde dich se dann verlassen? separan? At that point where we should forget the old and we should accept the new Al one. punto de que ellos olvidan las So cosas forgetting the old viejas and cosas accepting the y new one. aceptan las Also nuevas das cosas. alte vergessen, das neue annehmen. In En 1989, 1989, Elder Jeff is studying reform el lines. anciano tut Jess Alistair comenzó Jeff las Reform líneas, Linie el estudio de las studieren. líneas de Does reforma, he know that we're in the new one? y él Weiß sabía dass todo wir lo que uns in einer neuen decía Reformlinie cada... befinden? No, Nein. So when reform lines opened up, cuando Also, las als die líneas de reforma Reformlinien fueron sich abiertas, geöffnet haben, he didn't know that we were in this new one. él dann no wusste er nicht, dass wir sabía uns que in había dieser una neuen nueva. befinden. So you may have noticed something different, Él no sabía que Vielleicht era una habt ihr nueva, etwas perdón, bemerkt, was pero tal vez unterschiedlich ist. había una but this was diferente. my experience. Aber Pero das war esa era meine mi Erfahrung. experiencia. When I spoke to my friends who were Adventists, Als Cuando ich hablo mit con meinen mis amigos que no son adventistischen Freunden adventistas gesprochen habe, I would start with this concept y dann yo würde ich mit empiezo a diesem enseñar Konzept este anfangen, of concepto line upon de line, línea von diesen Linie auf sobre Linie. línea. and the response was always Y positive. la Und die respuesta Antwort war siempre es eigentlich immer positiva positiv. It sounds y interesting. suena Es klingt sehr interesante. interessant. Repeat of La history. historia Wiederholung der repetitiva. Geschichte. We like pictures, Nos Wir gustan mögen las Bilder, fotos, visualizing a wir line. visualizar die las Linien líneas. zu visualisieren. No one was threatened by it. Nadie se Keiner siente wurde dadurch amenazado por ello. sozusagen bedroht. At what point does it become a ¿A threat? qué Und zu puntos welchem llega a Zeitpunkt tornarse una wird es amenaza? dann eine Gefahr? What opens up after line upon ¿Qué es lo line? que se Was abre öffnet después de sich línea denn sobre nach línea? dem Studium Linie auf Linie? Zeit? Time? How did we understand our time? Tiempo. Wie haben wir denn ¿Cómo unsere se Zeit entiende verstanden? nuestro tiempo? That we were in our time. Dass Que wir nos in estamos unserer en Zeit nuestro uns tiempo. befinden. There was something special. Hay Da gab es algo etwas Spezielles. especial. Nein. Also 1989, weil wir dann erkannt haben, dass wir innerhalb einer Reformlinie leben. Daniel 11, 40 bis 45. Daniel 11:40 to Daniel 45. 11, 40, Daniel 11, 40 bis 45. 45. Because it's that Porque Weil es es esto dies
that gives us que nos 1989. da welches uns das Datum 1996. 1989 gibt. So it's Daniel 11, Así que Es ist Daniel Daniel 11, specifically verse 40. específicamente el Speziell verso Vers 40, 40 That it's going to say there's this reform line here es lo que va a der decir sagen que wird, esta dass línea de gibt es diese reforma Reformlinie hier, aquí that begins in 1989. comenzó en 1989 1989. anfängt. Because Daniel 11 verse 40 Porque Daniel Denn, 11, verso Denn Daniel 40, 11, Vers 40 has part A hat Teil tiene A parte A and part y B. tiene parte B. Teil B. Does that make sense? ¿Hace Macht das sentido? Sinn? The message starts innocently. El mensaje Die comienza Botschaft scheint inocente. ungefährlich oder fängt harmlos an. It's non-threatening. Line upon line is non-threatening. Also No es una Linie auf amenaza, Linie, línea sobre línea tut no keine representa Bedrohung ningún darstellen. peligro. Does it require you to change your behavior? Él Tut es von requiere dir que cambie verlangt, tu dein Verhalten zu comportamiento. verändern? No. No, Nein. Not until Daniel 11 verse 40 to 45 is introduced. no hasta Nein, que Daniel bis zu 11, diesem 40, Punkt, wo Daniel 45 11, es 40 bis introducido. 45 eingeführt wird. And now it's teaching you Y ahora jetzt te está lehrt es dich, enseñando. you're in a new reform Tú line. dass du estás dich en tu in einer línea de neuen reforma. Reformlinie befindest. And that changes everything. Y Und das esto ändert cambia alles. todo. This is non-threatening. Esto Das no hier es una ist nicht amenaza. bedrohend, This is threatening. Esto das es ist una bedrohend. amenaza. Does that make ¿Hace sense? sentido? Macht das Sinn? So it starts innocently Entonces Also es comienza fängt inocentemente harmlos an and it develops into something that becomes y dangerous. se und es desarrolla en entwickelt algo que sich llega a hin zu ser etwas, peligroso, was gefährlich wird. Something that's divisive. algo que Etwas, nos das divide, divisorio. Okay. Das etwas, das trennt. Are you okay with ¿Estamos de acuerdo Ist con das eso? okay? something that will require a change of behavior? Algo Etwas, que das voy a mostrar eine el cambio en Veränderung im Verhalten nuestro hervorrufen comportamiento. soll oder erwartet. So that's the dispensation of the Entonces, plowing. esta Also das ist es jetzt die la Dispensation dispensación des del arado. Frühlings. That's the message that was introduced. Aquí hay un Das ist die mensaje que es Botschaft, die introducido. eingeführt wurde. The reason I want us to think about La that razón Der por Grund, la warum ich cual möchte, dass wir quiero darüber pensar sobre eso nachdenken, is because sometimes I think that we can tend to cut up our messages. es porque a ist, veces weil ich denke, nosotros dass wir nos dazu tenemos neigen, a unsere cortar el Botschaften mensaje. so zu zerstückeln. We don't see how they're connected. Nosotros Sehen no nicht, wie vemos sie cómo están verbunden conectados. sind. And we lose a lot when we cannot see how they fit. Y nosotros Wir verlieren perdemos viel, wenn wir mucho nicht porque sehen, no wie sie podemos ver cómo que se So encajan. there aren't two messages introduced in the Entonces plowing. hay dos Also da gibt mensajes es keine introducidos en el zwei arado. Botschaften, die in den Flügen hervorgebracht werden. It's not one message line upon line and another message Daniel 11. Entonces no Es ist es un nicht mensaje eine de línea Botschaft sobre Linie auf línea Linie 1 und dann die y andere otro el Botschaft Daniel dann 11, 11, 40, 45. 45. But they're one message. Ellos son Sondern es ist un eine mensaje. Botschaft, It's just God is going to introduce a Es catalyst, como sondern hier Dios sehen wir, dass Gott empieza a hier einen introducir un Katalysator catalizador, einführt, a cause un eine curso Ursache, that is innocent, que es welches harmlos inocente scheint, and it's going to lead to an y es effect und lo es que nos va a leitet liderar a un efecto. eine Auswirkung ein, that is serious, Eso es welches serio, sehr ernst ist, that will require a change of que behavior. esto welches requiere eine un cambio de nuestro Verhaltensveränderung comportamiento. benötigt. But they're intimately connected. Pero Sie sind sehr ellos están intim íntimamente miteinander conectados. oder sehr eng miteinander verbunden. Does that make sense? ¿Hace sentido? Macht das Sinn? So next dispensation. Entonces en la Unsere siguiente nächste dispensación, Dispensation. What do we begin to understand here? What's in unsealed? ¿qué es lo que Was nosotros fangen wir hier an zu entendimos aquí? verstehen? ¿Qué Was es lo wird que hier fue desellado? entsiegelt? The Die fünf- 2520. Los Die 2520. 2520. So it's the 2520. Los Also die 2520. 2520. And what does the 2520 ¿Qué es teach? lo que los Was lehrt denn die 2520 nos enseña? 2520? What the 2520 teaches Lo que los Was die 2520 nos 2520 lehrt, enseña is that there are 2,520 days es que hay dass es da 2500, 1260 días 2520 Tage gibt, that will take you to que 1798 nos lleva die hasta uns bis 1798 1798 bringen, and 2,520 days that will take you to y 1844. 2300 tarde mañana que nos lleva a 1844. So how threatening is that? Entonces, Wie ¿cuán bedrohlich amenazante, ist cuán das? peligroso es eso? It's not threatening. No es una amenaza. Es ist nicht sehr bedrohend. People who didn't understand Las it personas Leute, die no das lo nicht entendieron. verstanden haben,
might have been afraid of it Puede ser que hayan tenido miedo de esto, because it's not what the conference church teaches. porque no es weil lo es que nicht la etwas ist, conferencia was die general enseña. Konferenz oder die Vereinigung lehrt. I think you could argue Yo Aber pienso man que tú könnte, puedes ich denke, man argumentar könnte argumentieren, that once we're in the dispensation of the early es rain, que oder uno fue en la behaupten, dass wenn dispensación de wir la uns lluvia in dem temprana, Frühling befinden, in der Dispensation, at least in this al context, menos en ese zumindest contexto. in diesem Kontext, you can forget about the conference church. Así que tú dann te kann puedes man olvidar de die la conferencia Vereinigung general. sozusagen vergessen. They'd rejected Daniel 11:40 to Ellos 45. rechazaron Sie haben Daniel Daniel 11, 40, 11, 40 bis 45 45. abgelehnt. So this test is not for the conference church. Entonces Also esta dieser prueba Test no ist es jetzt nicht para für la diese conferencia general. Vereinigung. So the fact that they struggle with the 25-20, I find irrelevant. Así que yo, Sogar el dass hecho de sie que ellos dieser combatieron el mensaje de los 25 kämpfen, 2520, yo nur lo zu kämpfen encuentro haben, completamente sie zu bestehen, irrelevante. ist eigentlich unrelevant. Now these tests are inside the movement. Ahora la Sind diese prueba es Tests dentro del innerhalb der movimiento. Bewegung. So are people inside the movement Also Hay unsere personas que Freunde, están dentro del unsere Freunde movimiento innerhalb der Bewegung greatly threatened by the 25-20? grandemente werden sie amenazados por groß von que se dem encuentran Thema grandemente amenazados por los 25-20 bedroht. 2520. I would suggest Yo no, sugiero que Ich würde no, vorschlagen, nein. because we already understand time porque prophecy, nosotros Denn wir ya verstehen bereits schon entendemos die profecía de tiempo. Zeitprophezeiungen. and this is just another one to take you to Y este Millerite. es solo Und es ist otra einfach nur más eine que weitere, toma die la uns auf die historia, la Milleritengeschichte historia de It's los not mileristas. threatening Es ist No nicht es una bedrohlich amenaza and it requires no change of y no behavior. requiere un und es cambio de erwartet tu auch keine comportamiento, Verhaltensveränderung. de This carácter. study Dieses Studium hier is like a cause. Este ist estudio wie eine es como una Ursache. causa It's going to lead to an effect. y Und es nos va a leitet zu liderar a einer un efecto. Auswirkung. The Los 25-20 Oder führt zu einer 2520 Auswirkung. Und die 25-20 is a es la cause, ist causa eine Ursache and it's going to lead to an y effect. nos und va a llevar es a un leitet efecto. dann eine Auswirkung oder führt eine Auswirkung herbei. Starts innocently. Comienza Es fängt harmlos inocente. an. When does it become a ¿Cuándo threat? es que se Wann torna wird es una dann jetzt amenaza? eine Bedrohung? The 25-20 De 25-20 is 2520 the key that unlocks time. es ist la der llave Schlüssel, para der die Zeit desbloquear el entschlüsselt. tiempo. So these are not separate messages. No Also die son sind mensajes keine separados. getrennten Botschaften. It's not the 25-20 No Es ist son nicht los die 2520 25-20 and time y setting, time und setting, Zeitsetzung. because this is based on the 126 porque Denn dies esto es basiert auf basado dem en 126 and the 1260 y 151. und en der 1126 y en 151. 151. So once you know you're in a reform line, it requires a change of behavior. Lo que tú Also bereits, quieres wenn man saber, dann weiß, que dass el man sich innerhalb einer Reformlinie 1996 lo befindet, que dann tut requiere un es eine cambio de comportamiento. Verhaltensveränderung erwarten. Once time setting is introduced, Cuando Wenn dann die Zeitsetzung una vez kommt, que does it require a tiempo es change of introducido, behavior? tut es lo da que se eine requiere es un cambio de Verhaltensveränderung carácter erwarten. o de comportamiento. Ja. Sí, Because it says Denn es sagt, you're about to face your Sunday sí, law. porque du bist dice, dabei, tú deinem vas por tu Sonntagsgesetz test en la entgegenzugehen. prueba, la And ley now what dominical. happens? ¿Y Und ahora was qué passiert sucede? nun? A division. Una división. Eine Trennung. So do we have any thoughts or questions on that dispensation? So, ¿tú tienes Gibt es algún irgendwelche Fragen oder pensamiento o Gedanken über pregunta diese sobre esta Dispensation? dispensación? So now we come to our own. Nada, ahora nosotros vamos a la nuestra propia. What began to open up Was fing denn an, Vamos a sich ver hier lo zu que öffnen fue abierto in this en history? esa in historia, dieser Geschichte? At the beginning. en el Am Anfang. comienzo. This one? So in this time period, we had the topic about time setting, yet the movement seems to not have been made aware of that. Nosotros en este Seems to be like there momento was secret. tenemos el tema del 2520 y tal vez las personas no han sido conscientes, pero está dentro del movimiento. And if that is like that being said, is how was the movement tested upon that? Because obviously time we had in Y 2018. la pregunta es, ¿cómo es que el movimiento ha I think sido it's how you testado define the movement. basado en el Ich glaube, es kommt drauf an, 2520? wie man die Bewegung definiert. Do you talk of 50% or more? Depende de cómo tú Redest defines du da movimiento, von ¿es 50 und ein 50% bisschen mehr o más? Prozent? Or can the movement be very small? O como el kann die moving Bewegung como auch un nur grupo sehr klein realmente sein. pequeño. So you can go to many lines to look at this particular way Tú mark. puedes Also ir a man muchas kann líneas viele y ver Linien nehmen, um diese particularmente Wegmarke zu esta línea. And betrachten. you
can see that characteristic Y así tú puedes Man ver sieht las diese características Charaktereigenschaft, of leaders failing. que los wo die líderes Leitung fallaron. fehlschlägt. The movement still has it right. El movimiento Oh, todavía und der está Movement has still- correcto. Has it correct. Und die Bewegung hat es dennoch, also ist korrekt gegangen. The complication La Die complicación Komplikation hier is that the leader es que ist, dass los der Leiter líderes always has a cult of personality. siempre immer tienen un culto ein personal. Personenkult irgendwie. And for one reason or another, Und Por für una u irgendeinen otra Grund, razón, when the leader cuando el rejects, líder der rechaza, Leiter es ablehnt, the vast majority of people follow him. la dann tut die vasta große mayoría Mehrheit ihn caen einfach con nur él. folgen. But the movement isn't defined by numbers or the majority. Pero el Aber movimiento die no es Bewegung definido wird por nicht von números o por la Nummern mayoría. oder Anzahl und der Mehrheit definiert. And every single person En Und jede cada einzelne persona Person, who rejected this, quien die das rechaza esto, abgelehnt hat, when I would suggest they shouldn't have, que wo ich yo voy a vorschlage, dass sie sugerir que dies no nicht hätten tun deberían, sollen, has left the movement. ellos hat han die dejado el Bewegung bis movimiento jetzt, ahora. Verlassen. The ones that did reject that are still here. Los que Und diejenigen, no han die rechazado abgelehnt están haben und immer todavía noch aquí. da sind, I suggest that they rejected for different reasons. Y yo und, sugiero que ellos ich würde han vorschlagen, dass sie es rechazado aus gewissen por diferentes Gründen razones, abgelehnt hatten, Like Peter, como Pedro, wie zum Beispiel Petrus. he was scared, que él tenía Er miedo. hatte Angst. and they got a second chance like Peter did. Y Und luego diese él haben eine obtuvo una zweite segunda Möglichkeit bekommen, oportunidad so wie como Petrus es bekommen hatte. But those that truly hated it Pedro and la rejected tuvo. it have all left. Pero Aber todos ellos diejenigen, die es verdaderamente habían wahrhaftig rechazado. hassten und abgelehnt hatten, die sind alle weggegangen. I don't think it changes our pattern. Yo no Ich glaube pienso nicht, que dass es esto unser cambia el Muster patrón. hier ändert. Was war da nochmal? Ist es die Thematik mit Jamal Sankey? This was the introduction of time Esta es setting, la introducción de el establecer and the chief tiempo. opponents of time setting, Y Und el derjenige, jefe der que am se meisten opone al Zeitsetzung líder que se dagegen war, opone the ones al who most establecer ardently tiempo, fought against Elder Parminder and made Elder Jeff do the same, und el hecho de diejenigen, die que am lo haga meisten más gegen alemán, Anderson Ansel Barminda o a angekämpft mí, haben und auch no entendí. Anderson Jeff dazu brachten, das zu tun, were the path of the just. Era Path war of the Path Just. of the Just. They were the ones who came down hard when the subject was introduced. Ellos eran los que Diejenigen, se opusieron fuertemente cuando este sehr mensaje fue streng waren, introducido. als dieses Thema oder besprochen wurde. Anything more on that dispensation? ¿Algo más en esta dispensación? Irgendwas noch über diese Dispensation? So what about this one? ¿Qué es Also, sobre esta was ist dispensación? jetzt über diese Dispensation hier? What's the key subject that it all begins ¿Cuál with? es el Was ist denn dieser tema clave que Schlüsselthema, abrió mit esa dem es dispensación? anfängt? Zwei Informationsströme? Doesn't begin with two information streams. That comes a little after. No Es kommt ein comienza bisschen con las später. dos corrientes de información, comienza un poco antes. Esra 7, Vers 9? Not Ezra 7:9. That's not. No es Esdras 7:9, no es un mensaje de prueba. Das ist nicht die Testbotschaft. König des Nordens und König des Südens. It's the king of the north versus the king Es of the el south. Wie rey geht del es norte zwischen dem versus König el des rey del Norden sur. Gegen den König des Nordens und den König des Südens. So the message opened up Entonces el Also die mensaje Botschaft es abierto wurde geöffnet with World War II. con la durch den Segunda Zweiten Guerra Weltkrieg. Mundial It closed at the international camp meeting last year with World War I. y Und es endete siguió am su ersten curso internationalen con el Camp-Meeting mit dem Ersten campamento Weltkrieg. internacional en So it's Alemania centered around con the la triple Primera Guerra application Mundial. of the world wars. Y Also hemos es zentriert aplicado sich la die triple dreifache aplicación de Anwendung profecía der, con la Tercera drei Guerra Mundial. Weltkriege. So this subject, Entonces Also este dieses Thema, the plowing, tema, das Pflügen, is introduced through understanding line upon line. este tema wird del arado eingeführt es durch dieses introducido, Verständnis von Linie auf Linie. But it becomes a mechanism Aber es pero wird se jetzt torna zu un einem mecanismo Mechanismus, to unlock our own para line. desbloquear unsere nuestra eigene propia Linie línea. zu entziegeln. Daniel 11:40-45. Daniel 11, 40, 11, 45, That is the test. ¿cuál Das es ist der Test. la prueba? Requires a change of behavior. Requiere Und un es wird eine cambio de Verhaltensveränderung comportamiento hier erwarten. And divides two groups of y people. divide en dos Tut grupos de zwei personas. Gruppen von Menschen trennen. Here we call 2520 the key. Así haben que wir él 25, se 20, torna die 2520 la It's another llave. way of saying the catalyst or the cause. Es Das la ist auch otra manera de eigentlich decir, dieser es el Katalysator catalizador o la oder causa. dieser
Ursache, there's no challenge, no hay da gibt es keine desafío, Herausforderung, but it's going to lead to time, pero nos aber va a es liderar al leitet tiempo, auf die Zeit hin, which is the test, el cual welches es der la Test prueba, ist, the el effect, die efecto, Auswirkung. and it requires a change of y behavior. se Und es requiere un tut cambio eine de comportamiento. Verhaltensveränderung erwarten. So what began to open up here Lo que se Was va a hier comenzar a anfing, abrir was the aquí king of the north versus the king of the es el, south, sich zu el rey del öffnen war norte der versus König el des rey del Nordens sur. gegen den König des Südens. through the application of the world wars, Entonces Durch es la die aplicación Anwendung de der las guerras Weltkriege, mundiales, World War de la I guerra, den Primera Ersten Guerra Weltkrieg Mundial plus World War más la II Segunda plus Guerra den Mundial Zweiten Weltkrieg equals World War igual a III. la ist der Tercera Guerra Dritte Mundial, The Weltkrieg. triple la application. triple Dreifache aplicación. Anwendung. So that was presented Also das Entonces wurde eso fue präsentiert presentado in 2018. en im Jahre 2019, 2018. 2018 Some elements missing, y Und un da elemento sind se ha Elemente, die perdido, hier noch fehlen. but World War II was presented pero Aber la der Zweite Segunda Weltkrieg Guerra Mundial ha wurde sido präsentiert, presentada along with all the history of Pyrrhus. y hemos mit visto den todo eso a ganzen través de la historia de pyrrhischen Pirro. Kriegen. Why would World War II open up before World War ¿Por I? qué Warum la Segunda Guerra wurde der Mundial fue Zweite abierta Weltkrieg primero vor que la dem, Primera das Guerra Verständnis Mundial? darüber vor dem Ersten geöffnet? Why back to front? ¿Por qué Warum vuelve von atrás? hinten nach vorne? Can I? Because World War II demonstrates the history 2014-19, while World War I did prior to 2014. So, Porque la Segunda Guerra Mundial demuestra la historia de 2014 a 2019 y la Primera Guerra Mundial muestra de 1914. So World War I and World War II En- both take you from 1989 to the Sunday Law. Entonces, la Primera Guerra Mundial y la Segunda Guerra Mundial ambas toman lugar desde But World 1989. War I Aber der Erste Weltkrieg Pero la Primera Guerra Mundial focuses most of its information on this history es fokussiert seine enfocado Zeit oder la die mayoría de su información Information desde auf diese Zeitperiode. 1989 a and at the midnight 2014. cry. Und am Y el Mitternachtsruf, clamor de What we medianoche, needed most was wir am lo que meisten más gebraucht haben, necesitaba was to understand this history. war es la diese historia de 2014 a Zeitperiode zu verstehen. 2019. World War I and World War II both take you from the time of the end to the Sunday Law. Beides, der La Erste und Zweite guerra, la Weltkrieg, Primera y bringen Segunda uns, Guerra Mundial, Zeit des Endes ambas bis zum toman la Sonntagsgesetz. historia You desde can 1911 overlay them, a combine ley them. Man dominical. kann sie Así übereinander que tú legen las und puedes kombinieren. alinear Most of y the combinar. interesting information in World War I Aber Y die la, interessanteste la Information información im más Ersten interesante de la Weltkrieg Primera is Guerra Mundial condensed at the beginning, ist es am que Anfang condensa hier el comienzo. schwerwiegend am Anfang. and most of the relevant information of World War II is condensed at the end. Und Y die la información más relevanteste relevante de Information la des Segunda Zweiten Guerra Weltkriegs Mundial es sehen wir quien hier am Ende. condensa el So, fin. It makes sense to me Also macht es En für mi mich Sinn, sentido, para that when mí, God most needed our attention, dass es wo cuando Gott Dios am más meisten necesita nuestra atención, wollte, dass wir unsere Aufmerksamkeit hinlenken. He shone the torch, Da hat ellos nos muestran das Licht brought us to focus on our dispensation. o nos trae a enfocarnos a esta dispensación, la lluvia tardía. hat uns dazu gebracht, dass wir uns auf unsere Dispensation konzentrieren. And then later on, World War I came, Und dann Entonces después, en la and we Segunda understand Guerra the Mundial Gulf War, the viene, Iraq War, Afghanistan. und wir nos verstehen den lidera a Golfkrieg, la den guerra del Irakkrieg, Golfo, den la guerra de Irán, Afghanistankrieg. But it's World War Afganistán, II that we needed to Grecia. understand here. Aber es ist Pero der lo que Zweite todos Weltkrieg, den necesitamos wir es entender verstehen lo que va a müssen. acontecer aquí. 2016 election, Die Wahl En von 2016, the las rise of elecciones, nationalism, la llegada del Aufkommen des nacionalismo, Nationalismus, Hitler, Stalin. Hitler, Stalin. We Stanley. needed to understand them very clearly from the beginning, so World War II had to come first. Nosotros necesitamos entenderlo claramente desde el comienzo. Y la Segunda Guerra Mundial nos trae a ese punto. Does that make sense? ¿Hace sentido? So, it begins with this study of the king of the north versus the king of the south. Al comienzo de este estudio, el rey del norte versus el rey del sur, That's presented. esto presenta. Did anyone have any problems with that? Si alguien tiene algún problema con esto ahora, No. no. I've never had anyone fight on those issues. Nadie ha encontrado un hecho en este asunto. Just from what they're teaching now, I know that people must reject it. Solo por lo que se enseña ahora es lo que hace que las personas la rechacen Who've left the movement, y dejen el movimiento. but they've never been bold enough to actually try and attack the study. Pero nadie se ha envolvido para tratar de atacar este estudio. Because it's
watertight. Denn es ist porque wasserdicht. es But no one has ever fought poco. on that point. Und Nadie niemand está hat más diesen enfocado en Punkt ese eigentlich punto. ja, Gegenstellung bezogen. Because the understanding of the world wars Denn das Porque el Verständnis der entendimiento de Weltkriege la is it guerra actually era, that threatening. ist es eigentlich en so realidad bedrohlich. una amenaza. So they were presented in Arkansas. Also Ellos dieses presentaron en Verständnis wurde in Arkansas. Arkansas präsentiert At least everyone there sat through them und Al jeder menos dort cada saß uno drin estaba seemed to enjoy triste a them. través und de eso, meinte, dass en eigentlich vez de Freude dabei zu haben. disfrutar. People who like history, Leute, die Personas Geschichte les mögen, gusta la historia, who like to see those patterns. les Leute, gusta die ver gerne este diese patrón. Muster sehen. There's no challenge. Da gibt es No keine había un Herausforderung. desafío para Everyone ellos. was really happy. Also jeder war wirklich Todos glücklich. estaban Now the realmente problem felices. Und das Problem war Entonces dann, el this was problema era presented. cuando dann wurden sie esto se präsentiert. fue We could presentado. say there were three things presented. Man Tú könnte puedes ver sagen, que da waren habían drei tres Dinge, cosas die que fueron präsentiert wurden. presentadas. King of the North König El des rey del Nordens norte versus King of the South. gegen versus den el rey König del des sur. Südens, November 9, der 9. Noviembre November 9 de noviembre 2019. 2019. 2019. And the third, Und das Y el dritte tercero, two streams. waren die dos zwei corrientes, Informationsströme. dos So you could fuentes de say there were información. three things presented. Also man könnte sagen, da Entonces gab es diese nosotros drei podemos Dinge, die ver tres präsentiert cosas que wurden. fueron presentadas. Now, the issue that people immediately had, Also Entonces das el Problem, das asunto que Leute la sofort dann mayoría hatten, inmediatamente they tenía, didn't see it as an issue. We did. sie sahen es ellos nicht no als dicen ein que es un Problem, asunto, wir lo sahen hago es als yo. ein Problem, Is which one of these three issues is the test? ist, welche Entonces, dieser ¿cuál drei de war estos tres eigentlich der asuntos Test? era Is una prueba? November 9 the test? War ¿Era November noviembre der 9 Test? una prueba? ¿No era noviembre una No. prueba? Nein, No, Because time denn Zeit is the porque test of this dispensation. ist tiempo ja der es Test dieser la, Dispensation. es la So prueba para November esta 9 by this dispensación. stage is testing no one. Also Entonces, der 9. 9 de November hat noviembre niemand para ese eigentlich punto no getestet. era It's just una prueba para interesting nadie, information. Es ist einfach era nur una interessante información interesante. Is King of the North versus King of the South testing anyone? Es, ¿Era el rey König del des norte y el Nordens rey del gegen sur König des una Südens, prueba tut para alguien? tut dieses Thema jemanden testen? No, Nein, No, because it's just the cause denn es ist era einfach nur porque die solo la causa Auswirkung, and it's leading to an effect. Entschuldigung, que Ursache. iba a Und liderar a un es neigt efecto. oder führt zu der Auswirkung. So neither of those are the test. Also keiner Entonces, von diesen nada de beiden esos sind dos, eigentlich der ninguno de Test. But esos dos almost era una everyone prueba. in the movement Und fast jeder Y in casi der todos en el Bewegung thinks movimiento that they are. denkt, dass piensan que ellos dieser eran. Test sind. So when they see Elder Jeff, Also Entonces, wenn Sie cuando vemos al ältesten anciano Jeff, jetzt sehen, FFA, Future for FFA, America, worldwide, weltweit, it looks la, like everyone has passed. da sieht es so aus, todo el als mundo. hätte Y piensa jeder que todo el den mundo Test ha bestanden. pasado, Because everyone accepts Denn porque jeder nimmt es todo el an. mundo we're acepta, in World War III Wir o sind en im la Dritten Primera Weltkrieg Guerra in Mundial, November la 9, Tercera Guerra Mundial, 2019. und en der 9. noviembre November 9 de 2019. 2009. Everyone feels 9. safe and complacent. Und Todo el jeder mundo fühlt se sich jetzt sintió sicher seguro und y ruhig. But complacido. the problem was, Aber das Problem war, El neither of problema era those two things were ever the test. que keiner dieser ninguno de beiden esos waren dos jemals der asuntos Test. era la prueba. They're just the cause, part of the catalyst. Sie sind einfach Ellos nur eran die solamente la Ursache, also causa, Teil des parte del Katalysators. catalizador. So when Elder Jeff left the movement, Entonces, Also cuando als el Ältester anciano Jeff dejó el dieses, movimiento, die Bewegung verlassen hat, one of the things that he was saying eine una de der las Dinge, cosas die que él gesagt dijo, hat, as soon as he left, tan sobald pronto como die él Bewegung dejó, verlassen hat, was to claim that he believed all of the lines presented. war, fue dass que él die clamó Aussage creer tätigte, todo dass lo que fue glaubte, presentado. dass an diese Linien glaubten, die präsentiert worden waren. So he would argue Also Entonces, er él würde, argumentó, él argumentieren argumentará, oder aufsagen, at the beginning of his separation of the movement, al am comienzo de la Anfang separación de este seiner movimiento, Trennung von dieser Bewegung, that he still believed in the whole, the triple application of the world wars. es que dass él immer noch todavía in die creía dreifache en la triple Anwendung der, aplicación de las Weltkriege, guerras mundiales. ja, glauben würde. At the very least, he would say, I have no problem with any of that. Und Y la primera cosa es zumindest que würde él sagen, dijo ja, que ich no hab kein tenía Problem. problema con ninguno de eso. What did he have a problem with and rejected? ¿Cuál era el problema que él tenía por haber Womit hatte er denn rechazado von Anfang desde an el ein comienzo? Problem? Two streams of information. Die zwei Dos corrientes de Informationsströme. información. And the two streams of information, En las dos Zwei corrientes de información Informationsströme it's was just another way, war era einfach solo eine otra weitere manera, Art, a really subtle introduction war en eine una sehr schwerwiegende realmente repentina ja, introducción Einführung
of what would test us. en lo cual wie es uns nosotros dann hemos sido testen würde. testados. Equality. Nämlich über die Igualdad. Because Gleichberechtigung. two streams, Denn Porque dos zwei corrientes Ströme, which you get from the study of the king of the north and the king of the south, que welches tú man von diesen obtienes Studien vom del King estudio des del Nordens rey del bekommt, norte y rey del says sur, that on the side of one stream, da heißt es, es ist nämlich auf testa einer de Seite un des lado Stroms you una have corriente de Obama, información. hat De man un lado Obama tenemos a Obama Clinton, und y a Clinton, Clinton, a black man and a woman, eine un hombre schwarze negro Frau, y una ein mujer. schwarzer Mann und eine Frau. and on the other side, Und Y auf del der otro anderen lado Seite you have Trump. tú hat tienes man a Trump. So two streams of information Also Entonces, zwei dos corrientes de zwei información. Informationsströme was already taking us to equality. Entonces, todo haben esto bereits nos schon lleva zur Thema realmente Gleichberechtigung ya al geführt. tema de la So we igualdad. have the cause, Also Entonces haben tenemos wir la causa, die Ursache, king of the north, king of the south, el König rey des del norte y Nordens, el rey del König sur, des Südens, and it's taking us to our test. und y es esto bringt nos uns va a zu unserem llevar a Test. nuestra So prueba. how do you go from king of the north, king of the south to equality? Wie Entonces, geht man ¿cómo jetzt vom vamos König des del Nordens rey zum del König des norte al rey del Südens sur und kommt dann zur a Gleichberechtigung? la igualdad? People see line upon line and Daniel 11 as two different studies. Porque las personas Leute dicen sehen, que dass línea Linie sobre für Linie línea und y Daniel Daniel 11 11 son dos zwei diferentes unterschiedliche estudios. Studien sind. And we've said they're one message. Und Y wir haben nosotros gesagt, decimos, es solo un mensaje. dass sie eine Botschaft sind. So how do you go from World War III to equality? Also wie Entonces, geht man ¿cómo vom nosotros Dritten vamos de la Weltkrieg, Tercera Guerra hin Mundial a la zur igualdad? Gleichberechtigung? This is Elder Jeff's number one problem. Und das Ese ist es el das asunto Hauptproblem del von anciano Ältesten Jeff, Because su he problema says you número can't uno. do that, there's no connection. Denn er sagt, Porque man él kann dice, das tú nicht no tun, da puedes gibt es keine hacerlo, Verbindung. no hay So conexión. someone, Also Entonces irgendjemand he would say alguien, me, würde yo würde ich diría sagen, yo, has intentionally manipulated a good study hat tiene una intención de manipular un buen estudio bewusst das ein gutes Studium manipuliert to take from something that's reasonable, World War III, und de man hat tomar etwas algo que es Vernünftiges, razonable, den la Dritten Tercera Weltkrieg Guerra genommen Mundial, unreasonable and completely disconnected. und hat es komplett a algo irrazonable que es verbunden completamente dazu, desconectado. aus dem Zusammenhang gerissen und ist unvernünftig, Equality. nämlich Igualdad. Gleichberechtigung. So how are the two connected? Also wie sind die Entonces, zwei ¿cómo ellos miteinander están verbunden? conectados? Sister Janice. Hermana Janice. Also es geht darum, dass der König des Porque Nordens ese und des estudio del Südens, rey del die norte y el rey Verbindung, del die sur, sie mit der muestra Kirche haben, el estudio de la dass uns relación das entre auch la iglesia y symbolisch, Estado. die Y Verbindung como zwischen podemos Mann ver en und las dos Frau, corrientes de información, dass hombre also y damit mujer. die zwei Studien verglichen sind oder verbunden sind. So the issue of equality was already taught in October 2018. Entonces, Also, el asunto de die la Thematik igualdad der fue Gleichberechtigung realmente wurde ya bereits im hablado en Oktober 2018, 2018 octubre, gepredigt. But it wasn't stated as emphatically as it could have been. Aber pero es no ha wurde sido nicht, enfatizado como aber es wurde nicht so como debió deutlich haber sido claramente präsentiert, enfatizado. wie es hätte eigentlich präsentiert werden It können. was taught through the concept of the two streams of information. Es Eso wurde nos durch dieses dirigió a Konzept través der del zwei concepto de las dos Informationsströme corrientes de gelehrt. información. But the following was already there. Aber das Pero Folgende war bereits las, schon da. And that la was idea estaba understanding ya the ahí. nature of the king of the south. Und das war, dass man Y el hecho de entender la naturaleza del del rey del Through the sur model of geography. a través del modelo de geografía, That you have a north, tú tienes el hat hier einen Norden, norte, a south, el sur, an east, el ein este Osten and a west. und y einen el Westen. oeste. So if you were to look at the globe, Also wenn man Si den tú Globus miras jetzt al betrachten globo, how würde, does it spin? wie dreht es sich ¿cómo denn? se It ve? spins like this. ¿Cómo tú Dann lo, dreht es sich so. cómo Like you have a gira? pin here and a pin here. Entonces man tú hat lo hier conectas so aquí eine arriba y Karte aquí hier abajo. And it spins Und dann dreht es sich En- so. from the empieza north a and south. Von Norden conectarse und Süden. del So norte al if you sur. were to talk about the east and the west, Entonces Wenn man cuando jetzt über hablamos den del Osten und Westen este y el reden würde, oeste, they're vague concepts. ellos sind tienen die, conceptos pagos. nicht fixierte Konzepte. That's why when we talk about the east wind, Und Es das por ist, eso warum que wir hablamos über den del viento Osten del sprechen. este. we have no country to attach it to. Da haben wir Nosotros kein no Land, wo tenemos wir un diese país que lo in ataque. Verbindung oder das so dranhängen können.
The east wind struck at 9/11. El viento del este atacó al 2011. ¿Qué país fue ese? Saudi Arabia, Saudi-Arabien, Arabia Saudita, Afghanistan, Iraq, Irak, Afganistán, Irak, There's Irán. all of these countries that you could call the Middle East. Da gibt es Son all todos diese esos países que diese tú puedes Länder, die man eigentlich im llamarlo Mittleren Osten. el So Medio the term is Oeste. not very unprecise. Aber der Pero Begriff el término ist es, sehr, es ungenau. muy So impreciso. is the Western world. Und so So, ist este es es auch in el der westlichen Welt. West, So the North, So der Norden, el mundo and the oeste, South, der occidental. Süden, they are Entonces, not vague. sie sind entonces el norte y el sur, ellos no ungenau. son vagos. They are absolutes. Sie Ellos sind son absolute, absolutos So y you could put a pole completos. down here die man hier Entonces tú lo puedes markieren and a könnte. pole down here. Ein presionar de Polmond, ambos ein lados, Polmond, The North Pole der el, Nordpol and the South el Pole. polo norte y el polo And they're sur. known as polar opposites. und Y sie ellos werden als ambos son polare polos Gegenstände, opuestos. wie nennt man das? Polar opposites. What does polar opposites mean? Ne, ¿Qué favorite significa word polos for that. opuestos? Polare, die gegengesetzten Polare. What do polar opposites mean? Was ¿Qué bedeutet es, significa was polare, polos Gegensätze opuestos? sind? Brother Jim. Also es gegenüber voneinander. Opuestos el uno al otro. Opposite from one another. Die sind komplett Opuestos voneinander el getrennt, uno al also otro. gegeneinander. How opposite? Wie ¿Cómo gegeneinander? es Wie esa viel? oposición? Completely. Komplett. Completamente. Wenn man einen Ambos Kompass son hat, separados el Norden, uno Süden del oder otro, Magneten hat, dann completamente Nord und como Süd dos zusammenbringt, magnetos. dann wollen die eigentlich so auseinander. So like the points of a compass, they try and push away from each other. Son dos que wie están beim compuestos que Magneten se von Nord und Süd sich repelan el uno al otro. abstoßen. Also eins schaut Es, das eine Extrem und das es andere un das andere extremo Extrem auf. opuesto So al we otro have two extremo. extremes. Also man hat Entonces zwei tú ves Extreme. dos So extremos. this is one of the most difficult things we have to do in the movement. Also das Esta ist es eine una de der las cosas más schwierigsten Dinge, difíciles die que wir in der tenemos que Bewegung hacer en el tun müssen. movimiento. What's the most difficult thing we have to do? ¿Cuál Was es ist das la Schwierigste, was wir in der Bewegung cosa tun más müssen? difícil que tenemos que hacer, I think. según lo que yo pienso? Juggle multiple concepts at the same time. Luchar con Verschiedenste múltiples Konzepte zur conceptos gleichen al Zeit mismo tiempo. jonglieren zu können. Two concepts Zwei Dos Konzepte, that seem to conceptos contradict. die que den parecen Anschein haben, contradecirse. nicht miteinander zusammenzupassen. So we would say Also wir Entonces würden nosotros sagen, vamos North a Pole decir and the South Pole der Nord- que el und polo norte y el Südpol polo sur are as opposite as you can possibly get from each other. sind so son tan einander opuestos que es voneinander imposible que abstoßend, se wie man alcancen el sich uno al nur otro. vorstellen kann, also gegengesetzt. Sister Catherine. Sister Schwester In Catherine, the next breath, what will we say? In dem En nächsten la- Atemzug, was würden wir sagen? la próxima es break, ¿qué es lo que nosotros diríamos? No otra expresión para Gleich decir sind? That they're equal? Dass sie ellos gleich son sind? iguales al otro concepto que nosotros diríamos, Dass sie das Gleiche sind? That they're the same? que ellos son lo So there's a mismo. couple of small differences, Also Hay da un gibt es jetzt ein par de bisschen pocas Unterschied, but diferencias, they're almost identical. pero aber ellos sie sind son fast casi identisch. idénticos. One has polar bears, one has penguin. Einer El uno hat, tiene Eisbären, osos der polares andere y el hat otro tiene Pinguine. pingüinos. But unless you saw one of those identifying marks, and if you were to be planted in that pole, you wouldn't know where you were. Aber es sei Pero denn, ambos würde en eine una dieser situación, si tú te plantaras en uno de esos, tú no sabrías würde man en dónde nicht wissen, estuvieras, en el welchem uno o en Pol el man otro. sich befinden würde. So they're polar opposites, Así Also que sie el sind polo opuesto, polarisch gegensätzlich, as different as you can get. so tan unterschiedlich, diferente wie como man tú nur los sein kann, puedas ver, They're also und sie y sind auch también almost identical. fast son identisch. casi Can we see how the idénticos. two things contradict but both fit? Podemos Können wir sehen, decir wie que beide son dos nicht cosas zusammenpassen, contradictorias, aber pero dennoch ambas son la zusammenpassen? misma. And we find in the movement we have to juggle that concept over and over again. Und wir Y sehen in nosotros der Bewegung, encontramos en dass wir dieses movimiento que Konzept nosotros immer und tenemos immer que wieder manejar esos dos handhaben conceptos müssen. vez Are tras we vez, liberals? Sind wir como Liberale? liberales. Yes. Ja. Are we conservatives? Sind wir ¿Somos conservadores? Sí. Konservative? Yes. Ja. There's a lot of truth we can serve. Es Da gibt mucha es verdad viel que Wahrheit, auf der nos wir hace sozusagen que surfen nos können. conserva. Different concepts, same time. Diferentes conceptos al mismo konservieren tiempo. können. Viele Wahrheiten, die wir zur
gleichen Zeit herbeibringen können. So, through this study, Also durch diese Studie A través de este estudio, directly through studying King of the North, King of the South, directamente desde el estudio del Rey del Norte y Rey del Sur, we looked at it from the model of geography. miramos a través del modelo de geografía. And I want to give a bit of an update, vague update, En lo que yo quiero dar es un poquito on what Vladimir vago Putin is doing. actualización de lo que Vladimir Putin está haciendo. I don't have the notes for this directly in front of me, Yo no tengo las notas directamente enfrente de mí. unless I can find them. Tal vez pueda encontrar ellas. Otherwise, I'll come back with better and review it tomorrow. De otra manera, vamos a volver mañana y revisarlo un poco más. So if we were to speak about Vladimir Putin, Entonces, si nosotros vamos a hablar de Vladimir Putin, now I understand that in the last little while, yo entiendo que en el último Elder Jeff momento, has said that someone tricked him. el anciano Jeff piensa que alguien Someone tricked him Jemand hat ihn ausgetrickst. into lo believing entrampó. that the United States is the king of the North. en lo que él cree del Rey del Norte. glaubt, dass die Vereinigten Staaten der König des Tricked Nordens He seien. no longer believes that. Und er Y glaubt él das no nicht cree mehr. más en But I'm eso. going to assume that they still believe that Russia is the king of the South. Pero Aber yo ich voy a asumir würde que lo mir que vorstellen, todavía dass creo sie es immer noch lo glauben, que dass- él cree en dass lo que Russland der König des Rusia Südens sei. And es. prior to 2018, Und vor Y 2018 antes de people would 2018, approach, las sind personas Leute, se I'm sure acercaron they approached often, y pienso que se ich bin mir acercaron davon, frecuentemente sicher, dass sie oft an etwas herangegangen sind. because I know that some, at least a couple, did approach me. Und ich weiß, dass porque yo mindestens sé eso zwei porque schon algunas zu de mir ellas kamen, se And from what aproximaron I a could mí see, die y darüber lo que gesprochen yo haben, pude ver, was ich gesehen habe. this was something that troubled many people in the movement. War yo, etwas, es das, que esta es viele una Leute lucha in der en muchas Bewegung personas en ein el Problem mit movimiento, hatten, Defining the king of the South. den König definiendo des el rey Südens del zu definieren. sur. How did we define the king of the South? Und Es wie haben wir como den ellos König des definen Südens al rey del definiert? sur, It's an atheistic nation, Es ist como eine una nación atheistische ateísta, Nation. hostile to every form of religion, eh, Hostile. against En en warring contra de una nación religiosa. Gegen jegliche Religion. So, Vladimir Putin, Entonces, Vladimir Vladimir Putin, he takes office when Yeltsin resigns in 1999. él toca un 1999, oficio als cuando das Yeltsin Amt renunció en aufgibt, wird er des 1999. Amtes eingeführt. In the year 2000, Und im En Jahre el año 2000 2000, he's elected. él ist es wird elegido, gewählt. He's elected president. es Und er wird elegido als presidente. gewählt. How many terms can he serve under the Constitution? Und ¿Cuántos términos él puede seguir bajo la Constitución? Gemäß der Verfassung. 2. Dos. Zweimal. And how many years are they? Und ¿Y wie viele cuántos Jahre años ist son ein ellos? Verfahren? Son esos. Ein Amt? 8 total, 8 8 en total, komplett. 4 years each. Jedes 4 Jahr- años cada término. Jede Amtszeit beträgt 4 Jahre. So he has 2 4-year terms. Also er hat Entonces zweimal nosotros 4 Jahre. tenemos That takes 4 Und bis años wohin cada kommen término. wir dann? 2008. Y esto nos lleva a 2008. 2008. So in 2008, Also in 2008, 2008 he can no longer be president. Él kann no er puede nicht ser mehr más Präsident presidente. sein. He doesn't want to lose the grip on power. Aber ich Él er no möchte die Macht quiere jetzt oder den perder ese Griff poder. an der Macht nicht verlassen. So what is he going to do? Also ¿Qué es was lo tut que él va a er? hacer? It's a trick. Él va a hacer un tut jetzt truco. was, ein Tricksen. What's his trick? Was ist denn ¿Cuál sein es su Trick? truco? Co-rulership. Es ist Él die va a Co-Regentschaft. Nice coliderar. way of saying it. Es ist eine nette Art, Es gesagt, mucho que decir Really, sobre it's eso. just put in a puppet. aber Pero eigentlich lo que nur básicamente eine hace es Puppe, colocar un vorne títere, una marioneta. Marionette. Medvedev. Medvedev Medvedev. Got war his name. derjenige. Always ask the class a question when you forget. Fragt immer die They'll think you're just testing them. Klasse, die fragen, wenn ihr was nicht wisst. And then don't tell them you did that. Medvedev. Medvedev. He's just a Medvedev. puppet. Él es la marioneta. So Medvedev can serve for 4 years. Also Entonces, Medvedev Medvedev
gobernador por 4 años. für 4 Jahre tut dienen. And then in 2012, Y en Und 2012, 2012, because he's a puppet, weil er porque él eine es una Marionette marioneta, not going to run for a second term wird él nicht no für va fürs zweite a Mal postularse para un antreten, segundo because término, now Putin can come back. denn porque nun kann ahora Putin wieder Putin va a zurückkommen. volver. And Vladimir Putin announces he's coming back, Und Y ahora Vladimir Vladimir Putin va a gibt anunciar bekannt, que dass él va a wieder volver, zurückkommen möchte, but he's always looking ahead. aber pero ahora él schaut está voraus. buscando una cabeza, Prepared his puppet for the adelantarse. election, Und Entonces hat él seine prepara a Marionette su vor marioneta der para Wahl una elección. vorbereitet. and he's going to plan early on Entonces él weit comienza su vorausplahnte plan how he temprano can keep a grip of power longer. wie er para an der cómo Macht él länger bleiben mantener kann. el So what poder is he más going to tiempo. do? Also was tut er? Entonces, ¿qué es lo que él va a hacer? It's going to say, why don't we have 6-year terms? Und er sagt, Entonces warum él will va a nicht ver la 6 manera de Jahres, mantenerse 6 keine años 6 en el Jahre gobierno. lang gehen. So he changes the rules Also Entonces tut er él die cambia Regeln las leyes ändern from 4-year terms to 6-year terms. de von 4 años der cada Amtszeit, término die a von 6 4 años cada término. Jahre geht bis zu 6, also jetzt dann 6 Jahre. First term El primer Die término, erste Amtszeit, takes you to 2018, 12 to 18. also entonces él lo geht lleva vom de Jahre 2012 a 2012 bis 2018, He 6 has another años, 6-year term und y dann ahora hat er tiene noch otros mal 6 6 años Jahre, de that término will take him to 2024. que lo die lleve hasta uns bis 2024. 2024 bringen. So we're in 2020. Also wir sind Entonces im Jahr ahora estamos en 2020 Quickly 2020 running out of time again, und y ihm geht schon wieder fácilmente schnell él die va Zeit a aus, correr de because this nuevo, is the second time, denn porque dies ese ist es nun el die zweite segundo Zeit, the término, second consecutive term. el das zweite segundo Mal, dass término er consecutivo. hintereinander im Amte ist. So he's thinking ahead. Also er denkt Entonces bereits schon empieza voraus. a What's he pensar going to do? adelantarse. Und was tut er jetzt? ¿Qué es lo que él va a hacer? So in Russia, Also Entonces en Russland, they Rusia have ellos the tienen president. el da haben sie den presidente. Präsidenten This is Putin, und Este das es ist Putin and this has all the power. und das y hat este es all todo die el Macht. poder. The president has all the power. Der Präsident Entonces hat el die ganze Macht presidente And tiene todo el Vladimir poder Putin is the president. und y Vladimir ist der Putin es el Präsident. Now presidente. Vladimir Putin, Ahora Vladimir he Putin, can no longer be president in 2024. él no va a kann poder im Jahre ser más 2024 presidente en nicht mehr Präsident 2024. werden. And this is the same thing that Erdogan did in Turkey. Und das Es ist das la Gleiche, misma cosa was que Erdogan in hizo der en Türkei Turquía. getan hat. There's the state council, Da gibt Hay es dieses un consejo de Estado den Staatsrat in Russia. in en Russland. How Rusia. much power do they have? Und wie viel Macht ¿Cuánto haben poder sie? ellos tienen? None. Nicht Ninguno. viel. So Vladimir Putin, Also Entonces keine. Und Vladimir Putin, he's going to move this power, entonces ellos se van a mudar the ese role of poder the president, del sie von der papel Rolle del des presidente Präsidenten to that of the state council. und hacia diesem este consejo Staatsrat. estatal. And approaching 2024, Denn Y cuando wenn man so se am aproxime 24. los he ankommt, moves power from president to the 2024, state council, él va a tut mover el die, poder Macht de vom este, Präsidenten zu diesem a Staatsrat este übergeben. estado and then de he says, Und consular. dann sagt er, this Entonces él state dice, council dieser entonces dice que este Staatsrat consejo de doesn't estado currently have a head, hat noch no keinen tiene, Kopf sozusagen, but it needs a head. aber es no braucht tiene ahora einen una Kopf. cabeza, pero It needs a necesita una. chairman. Entonces él se Es braucht einen ofrece como Vorsitzenden, ja. por And in gentileza. 2024, who do you think the chairman will be? Und, Entonces was en denkt ihr, was wird 2020, der, ¿quién va a ser la cabeza? wer wird der Vorsitzende sein? Putin. Va a ser Putin. So what he's orchestrating, it's the same thing that was done in Turkey. ¿Qué es lo que se está orquestando? was Es la hier misma passiert ist, cosa que oder se was hizo en hier Turquía. am Machen ist das Gleiche, was auch in der Türkei passiert ist. Erdogan had been president for as long as he was allowed. Erdogan ha sido solange presidente wie es por ihm erlaubt mucho war. tiempo So he moved permitido. all the power from the role of president to prime minister. Also Pero ist él dann mudó hat er die todo el ganze poder Macht vom del Präsidenten zum presidente hacia el primer Premierminister ministro. übergeben. And then became the prime minister. Y Und dann después wurde él er llegó der a ser el primer Premierminister. ministro. Putin is doing the same thing, except he's moving it from the role of president to the state council. Entonces Putin Putin hace genau lo das mismo, él Gleiche, empieza a außer dass mover er el halt poder die del Macht vom presidente Präsidenten zu hacia diesem el Staatsrat Estado, But there's a hasta problem. Aber da gibt Consejo es del ein Estado. Problem. To do this, Das zu tun, Entonces this mi goes problema cuando against the hace esto. constitution da Él geht tiene das que ir en gegen contra de la die- Constitución, das geht gegen die Verfassung, that was written back in the days of Boris Yeltsin que die fue in den escrita Tagen años von atrás en el Yeltsin periodo de geschrieben after the Yeltsin, fall of communism. después de nach la dem caída del Fall comunismo.
des Kommunismus. So the Constitution says you can't do this. Also die Entonces la Verfassung sagt hier, Constitución dass dice man que das tú nicht no tun puedes kann. hacer So eso. he now has to change the Russian Constitution. Nun muss Ahora er él jetzt die necesita russische cambiar la Verfassung Constitución ändern. de He Rusia. doesn't want to make this obvious. Und er Él möchte no das tiene nicht que sehr hacer eso offen tan obvio. hier zugeben. So he says, Entonces sagt él er, dice, all of you workers, ihr alle, todos die los arbeitet, trabajadores, your rights eure sus Rechte, derechos, to healthcare, sus seguros médicos, Krankenkasse, to a good wage, su dass ihr einen guten Lohn bekommt, are buenas, properly enshrined in the Constitution. sus sind intereses, nicht sus gut bienes. in der Verfassung Todo tiene que festgehalten. estar So bajo you la tell me Constitución. everything you would like changed about the Constitution and we'll rethink it. Entonces dime, ¿qué te gustaría cambiar de la Constitución? Entonces nosotros vamos a pensar sobre eso. Was ihr alles verändert haben wollt und wir werden drüber nachdenken. So everyone knows it's because he's doing this. Und jeder Entonces weiß, dass todo el es mundo ist, weil sabe das hier que tut. él lo está He's haciendo going to porque make quiere this hacer change of the esto. Constitution a much bigger issue. Aber Él quiere hacer el diese cambio de la Veränderung der Constitución Verfassung un viel asunto größer mayor aufzuziehen, So aún. he can try and keep everyone happy. Él trata de dejar a todo el dass mundo jeder feliz. irgendwie glücklich ist. And there'll be many changes to their Constitution, not just this one. Und da gibt Entonces es se van a viele colocar Veränderungen in ihrer cambios, muchos Verfassung, cambios en la eben nicht Constitución, nur no das. solamente este. So what are some of those changes, do we know? Entonces, Was ¿cómo sind denn nosotros einige podemos dieser resumir esos Veränderungen? cambios Wissen wir que él das? está haciendo? One of the key changes Eine Uno der de los cambios Schlüsselveränderungen principales is coming from the Russian Orthodox Church. kommt von der es el russischen que orthodoxischen viene de Kirche. la They Iglesia say if we're Ortodoxa de going to Rusia. change the Constitution, Entonces sagen, ellos wenn wir die dicen, si van a Verfassung cambiar la verändern, Constitución, we should properly enshrine in the Constitution dann sollten wir in nosotros der deberíamos Verfassung propiamente richtig establecer en la festhalten, that Constitución Russia dass Russland que is a Rusia Christian nation. es eine, una nación eine cristiana. christliche Nation ist. Now, American Protestants have been wanting that for about 200, 300 years. Nun, Entonces die la nación americana protestante ha estado esperando esto los últimos Die Protestanten in 30 Amerika wollten años. das schon seit 200 oder 300 Jahren. And they've never got it into the American Constitution. Y Und entonces sie haben ellos es nunca niemals in consiguieron diese esto en su Verfassung oder die constitución americana. USA-Verfassung reingeschafft. But it's about to be written into the Russian Constitution, Pero Aber es ahora wird que se va a bald in escribir die entre la russische constitución oder in der rusa, russischen Verfassung festgehalten werden. we defined as being hostile to all religion. nosotros definimos que esto va a ser en contra de toda la religión. Religion ist. So we're out of time. Also die Zeit Entonces, ist para I'll find nuestro better tiempo, articles and bring them tomorrow. yo encontré algunos artículos que voy a traerlos But mañana. in understanding the King of the North and the King of the South, Pero en nuestro entendimiento del rey del norte y rey del sur, we had to look at how we define the King of the South. nosotros tenemos que mirar cómo definimos el rey del sur. Aufgebaut ist oder ja, wir mussten ihn verstehen. And all our church-state models. Und diese Y en ganzen nuestro Kirche- orden de la iglesia, Modelle, del die modelo wir de la haben. iglesia y Estado. The beginning of helping us see how we went from World War III to equality. Este va a ser el comienzo de cómo nosotros vemos la guerra, la tercera guerra mundial del asunto de la igualdad. The King of the North and the King of the South are all about church-state relationships. Porque el rey del norte y el rey del sur todos son sobre la relación iglesia-estado. So we're looking not at the repeating pattern in the same way, Nosotros no estamos buscando el patrón repetitivo en la misma manera, in der gleichen Art und Weise, but one message aber pero eine un Botschaft, that mensaje starts innocently, que die comenzó harmlos inocentemente, daherkommt, challenges no one, die que no niemanden, desafiaba a herausfordert, and nadie, leads to a test. nos aber lidera dann zu ahora a einem una Test prueba. leitet. The reason so many people looked like they were doing so well Und der La Grund, razón warum por la que bei muchas vielen personas es so den ven que lo que se está Anschein hatte, haciendo ha als sido würden bien. sie, würde es ihnen gut gehen, in October of 18 im En octubre del Oktober von 2018, 2018, is because they were doing well on the part that was not the test. ist, porque weil ellos sie hicieron bien en la gut parte darin que waren, in no den era la Teilen, prueba. die nicht der Test waren. And already starting to reject that testing message. Y ahora ellos ya Jetzt comenzaron würden a sie rechazar größtenteils el diese mensaje de Testbotschaft prueba. ablehnen. If you'll kneel with me, we'll close in prayer. Wenn ihr Y noch si jetzt, oran, Gebet se arrodillan wieder- conmigo para cerrar con una oración. Dear Father in heaven, Himmlischer Querido Vater, Padre Celestial, we look back just so briefly wir schauen nosotros nur so miramos kurz solo flüssig brevemente zurück, on how you have led us. wie du en uns cómo bereits tú nos has geführt hast. liderado. We are so grateful. Und Y wir sind so nosotros estamos dankbar. tan Thank you agradecidos. for your faithfulness to us. Danke Thank für you por deine Treue. darnos fe a cada Pray uno. you'll help us to understand. Uns Y gegenüber oramos und para wir que nos bitten ayudes dich, a dass wir entender verstehen. Continue
continue to give us your light. Und continuando bitte führe uns weiter caminando und gib sobre uns dein tu Licht. I luz. pray that you'll bless this school, Und wir Y bitten dich, dass du oramos diese por la Schule segnest, bendición para not esta just in escuela, classes, no sondern solo nicht en einfach im clases, Unterricht, but in the interactions, sondern sino in que en la dem interacción también, Miteinander, wie wir miteinander umgehen in all the discussions and fellowships surrounding. und in en all orden den que discutamos las Diskussionen, die wir haben und discusiones de la die congregación. Pray this in Jesus' name. Und ich bete das in Jesu En Namen. nombre de Jesús oramos por esto. Amén.